Ko e taʻu ʻaki eni ʻe 46 ʻa e lele mai ko eni ʻa hono kātoangaʻi ʻa e heilala ʻi Tonga. Pea ko ia ai ʻoku ʻi ai foki e vakai ko e fakahā ko eni ʻa e ongo MC, ko e fuofua taimi foki eni ʻoku ʻatā ai ʻa e fale mamataʻanga sipoti ko ia ʻa e ʻapiako māʻolunga ko ia ʻa Tonga ki he kakai ke nau lava mai koeʻuhi ke nau. ʻE Tokotaha ʻOtua ʻi hotau lotolotonga ʻi he efiafi ni. Fakatapu ki he Hau ʻo Tonga, ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono. Fakatapu heni ki he Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Fakatapu pea mo e Tama Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukālala. Fakatapu pea mo e Taʻahine Pilinisesi Kalauni Sinaitakala. Fakatapu heni ki he Taʻahine Pilinisesi Pule, Sālote Mafileʻo-Pilolevu Tuita, pea mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakatapu pea mo e fakalangilangi e polokalama ko ia ʻo e efiafi ni, ka ko e ʻEiki Palēmia ko ia ʻo Tonga, Reverend Doctor ʻAisake Valu Eke. ʻOatu heni e fakatapu mavahe ki he Minisitā ʻoku ʻaʻana ko ia e Potungāue ʻoku fakamalumalu ai e polokalama ko ia ʻo e uike ni mo ʻAle Fīnau. Tala mo kāpui e fakatapu mo e fānau mo e makapuna ʻo houʻeiki ʻoku tau kau fakataha heni. ʻOatu heni e fakatapu ki he Miss Tonga, Miss Heilala, Rachel Guttenbeil, ki he Miss Pacific, ʻa ia ʻoku tau kau fakataha ʻi he polokalama ʻo e efiafi ni, Litara Ieremia Allen, kae ʻumaʻā foki ʻa e Miss Cook Islands. Fakatapu heni kia Dulcie Day, pea mo e kau fakamaau ʻo e polokalama ʻo e efiafi ni, pea mo e fakatapu ki he kau fefine toko fitu ʻoku nau veivā ki he Kalauni Heilala ʻo e 2025. Fakatapu pea mo e sola mo e vūlangi ʻoku tau kau fakataha ʻi he efiafi ni. Fakatapu atu heni pea mo e faifekau te ne tataki ʻa tautolu he polokalama ʻo e houa ni, pea mo ha taki lotu. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga ʻi he talamalu kakato ʻo e fonua pea mo e lotu, kae ʻatā pea mo kimaua ke ma fakataukei atu ʻetau polokalama ko ia ʻo e efiafi ni, pea pehē ʻa e talitali lelei ki ai ʻa Tonga kotoa. Ladies and gentlemen, distinguished guests, we'd first like to give glory and praise to God, who is in our midst here this evening. We also like to acknowledge Their Majesties, King Tupou VI and our beloved Queen, Nanasipauʻu Tukuʻaho. We'd also this evening like to acknowledge Their Royal Highnesses, the Crown Prince Tupoutoʻa ʻUlukālala and our beloved Crown Princess Sinaitakala Tukuʻaho. Also like to acknowledge this evening the Honourable, the Princess Royal of the Kingdom of Tonga, Princess Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, and of course our esteemed guest of honour this evening, the Honourable Prime Minister of the Kingdom of Tonga, Reverend Doctor ʻAisake Eke. We'd also like to acknowledge this evening the Honourable Moʻale Fīnau, who is the Minister for Tourism here in the Kingdom of Tonga. We'd like to acknowledge the current reigning Miss Pacific Islands, Litara Ieremia Allen, the current reigning Miss Cook Islands, Ngatepaelo Marie Mauate, and also, of course, our reigning Miss Heilala, Rachel Guttenbeil. Really want to acknowledge tonight our contestants who will be on the stage this evening. And to all of you, ladies and gentlemen, welcome tonight to the second evening of Miss Heilala 2025. It's great to have you here tonight. Why don't you put your hands together as we welcome everyone this evening? Without any further ado, we'll commence tonight's proceedings in a word of prayer, and I'd like to call upon Reverend Savieti Tuitupou from the Free Wesleyan Church of Tonga from Havelu, Tokelau, to kindly make their way to the front to bless us in a word of prayer. Faingamālie ko eni, kole atu kia Faifekau Savieti Tuitupou mei he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga mei Havelu, Tokelau, ke kamataʻi ʻetau polokalama efiafi ni ʻaki ha lotu. Mālō. Mālō ʻaupito. Our text for this evening is taken from the Gospel according to Saint Luke, chapter 10, verse 20. Jesus concerned about first disciple. Do not rejoice that the spirit are submit to you, but rejoice that your name are written in heaven. Let us pray. Dear Lord God Almighty, our Heavenly Father, the King of all kings, in the Lord of all Lord, our Deliverer and our Redeemer, the Creator of heaven and earth, and all human beings and all races. We are here this evening with heart full of happiness and grateful for your willing heart to intervene in our midst as our light and our salvation. We thank you, Lord, for the presence of His Excellency, our Honorable Prime Minister, Doctor ʻAisake Eke, and also the Minister for the Ministry of Tourism, government representative, diplomatic corps, panel of judgment, and all the contestants represent the Tonga in 225 Miss Heilala contestant. We ask the Holy Spirit to be with us, to be our light and our salvation. Lord, we pray for our King, His Majesty King Tāufaʻāhau Tupou Ono, our King, our Majesties, our Honorable Queen and the Prince of Tonga. ʻOku mau lotu maʻa e fakalangilangi ʻo e ʻaho, ka ko e Palēmia ʻo Tonga, Doctor ʻAisake Eke. Kae ʻumaʻā ʻe ʻOtua ʻa e Minisitā ʻo e Potungāue Takimamata ʻo Tonga. ʻOku mau lotu maʻa e kau fakafofonga ʻo e puleʻanga. ʻOku mau hūfia atu kau fakafofonga mei he ngaahi fonua muli, kae ʻumaʻā e kau fakamaau ʻo e ʻaho ko eni. ʻIkai ngalo heʻemau moʻui, ʻemau hūfia atu kinautolu kotoa pē ʻoku ʻamanaki ke nau kau mai ki he feohi tauʻolunga ʻoku nau fakafofongaʻi ʻa Tonga ʻi he Miss Heilala ʻo e taʻu 2025. ʻOku mau lotu maʻa e Miss Tonga, kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē ʻoku fakafofongaʻi kimautolu, ngaahi kau hiva mo e kau tā meʻa. ʻOku mau lotu maʻa kimautolu kotoa pē ʻoku mau ʻi heni he pō ko eni, mau kole ha ivi mo ha mālohi. Mau kole ha kelesi feʻunga maʻa kimautolu ke kapusi ʻaki e ivi ʻo e tēvolo pea mo e fakapoʻuli mei homau lotolotonga. ʻOku mau fakamoʻoni ki he folofola ʻo e ʻaho. Ko e langilangi mo e mafai, talēniti ʻoku mau maʻu, ʻe tanu kotoa pē ia heni, ʻe liliu kotoa pē ko e efu. ʻIkai ha meʻa ke mau fiefia ai he pō ko eni, ka kuo tohi ʻemau moʻui ʻi he tohi hēvani, ʻi he tohi ʻo e moʻui taʻengata. Ko ʻemau lotu ia, hifo Laumālie Māʻoniʻoni ʻo lotoloto ʻiate kimautolu pea ke tataki ʻemau fononga ka mau muimui atu. Fai kotoa pē ʻemau lotu ʻi he huafa pē taha ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko e pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tau fakamālō ʻi he lotu lelei naʻe kamata ko ia ʻetau polokalama ʻo e efiafi ni, ʻa ia ko e lotu efiafi ni naʻe fakahoko atu ʻe he Faifekau Savieti Tuʻitupou, pea mei he Siasi Uēsiliana ko ia ʻo Havelu Tokelau. Once again, welcoming everyone to the 2025 Miss Heilala pageant with the theme Celebrating Heritage, Shaping Future. We'd now like to call on the welcoming remarks, which will be delivered this evening by Mr. Peseti Maʻafu, who's the Vice President of Tonga Tourist Association. Ko e lea talitali ʻo e efiafi ni, ʻoku fakahoko atu ia ʻe Peseti Maʻafu, taha ia e kau talēkita, pea ko e tokoni palesiteni ia ʻo e Tonga Tourist Association. Mou kātaki ʻo pasipasi mai. Fakatapu kakato kuo fai ʻe he MC, ongo MC. Kae tuku pē muʻa ke fai pē ha kiʻi fakatapu makehe ko e pō mahuʻinga eni. Ki he fakatapu atu ki he Tama Palēmia, Doctor ʻAisake Valu Eke. Mālō muʻa hoʻo kei maʻu taimi, maʻu ivi, fakakakato e fatongia kotoa pē. Mau fiefia ʻi hoʻo tali lelei ʻa e fakaafe pea mau fakafetaʻi ai. Pehē ʻa e kiʻi fakatapu makehe eni kia Moʻale Fīnau, ko e Minisitā ia ʻo e Takimamata. Pea ʻoatu mo e fakatapu makehe eni kia Rachel Kunupe, ko e tokotaha ʻoku ne kei pukepuke ʻa e Miss Heilala. Pea pehē ki he ongo ʻaʻahi ko ē mei muli. Fakatapu heni ki he Palesiteni TTA, pehē ki he Palesiteni ʻo e Tonga Tourist Authority. ʻOatu ʻa e fakatapu ki he Deputy CEO. Fakatapu heni ki he sola mo e vūlangi kotoa pē, mo kimoutolu kotoa pē, ʻa e kakai Tonga, ʻoku tau lōnuku he malumalu e fale ni, ke tau witness ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e tauʻolunga faka-Tonga. Hono fai ʻe he kau fefine hoihoifua ʻoku nau feʻauhi he efiafi ni. Ka fai muʻa ha kiʻi talitali fakapapālangi pē. On behalf of the tourism industry, including Tonga Tourism Association, I'd like to welcome especially Miss Pacific Islands. So honored to have you here tonight. And also Miss Cook Islands. We are so grateful that you joined us here tonight. Also, all the tourists and visitors from overseas who are here tonight, we welcome you all very warmly and hope you have a good time here in the Friendly Islands and also in this festival. Fakaʻatā muʻa e motuʻa ni ke u kiʻi lave atu pē ha kiʻi meʻa nounou, ha kiʻi lea talitali nounou kiate kitautolu. ʻUluaki pē ʻoku ou fiefia lahi Tuʻiʻielangi heʻene tokoni mai ʻo fakakakato pea fakahoko lelei ʻa e fatongia ko eni ʻo aʻu mai ki he pō ni. Pea ʻoku tau fiefia kotoa ai. Fakamālō foki ki he kau fefine ʻoku nau kau he feʻauhi. Kiate au, ʻoku ou pehē ko e fakamālō atu ki heʻenau loto lelei mo loto fiefia ʻo tau kau fakataha he efiafi ni, ʻenau fie kau mai he feʻauhi ko eni. ʻIkai ke u faʻa fiefia he taimi ʻoku faʻa fai fakamālō mo e pehē fakamālō ʻi honau loto lahi ke nau kau he feʻauhi ko eni. ʻOku ou tui kapau ʻe hokohoko ʻa e lea ʻo toutou pehē, pea ʻe pehē leva e fānau ʻoku ui ʻete ʻosi e feʻauhi, ʻi he faʻa tala ko ē mālō ʻenau loto lahi. Tau fiefia pē, tau ʻai pē fānau, mālō ʻenau fiefia, ʻenau tali e kole ʻa e sponsor, mo ʻenau fai mo e meʻa kotoa pē ʻoku tau fiefia ai. ʻOku ʻi ai e taimi lahi, ko e hoko e palopalema pehē ni ko e meʻa ʻi he Facebook, pe ko e ngāue ʻa e social media. Pea ʻoku fai e ilifia lahi ki ai. Ilifia ngaahi faʻē, ko e ngaahi ko e comment kehekehe ʻa e kakai mo e ʻū meʻa kehekehe. Pea ʻoku faʻa hoko ai ko ē ʻa e manavasiʻi ʻa e kakai ke nau kau mai he meʻa ko eni. Ka ʻoku ou fie ʻoatu pē ha kiʻi fekau, kiʻi lau fakapālangi atu pē. Tau ako mei ai. If you wear nice clothes, people say you are showing off. If you wear simple clothes, people say you are poor. If you speak your mind, people say you are rude. If you stay quiet, people say you are coward. If you are successful, then you are arrogant. If you are struggling, they say you are lazy. So you see, no matter what you do in life, people will always have something to say. So ignore the people and their opinion. As long as the good Lord is pleased with you, who cares what the Facebook or the social media say. Ko e meʻa ʻe taha ʻoku ou fie lave ki ai, ko e event ʻe pō ni ko e sivi tauʻolunga faka-Tonga. ʻOku ou pehē ko e event mahuʻinga taha eni ʻi he feʻauhi ʻa e Miss Heilala. Ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻi he kau fakataha ʻa e fāmili, kolo mo e ngaahi kalapu mo e fonua hono poupouʻi ʻenau kiʻi taʻahine ke fakaʻofoʻofa ange mo mālie ʻene tauʻolunga. Ka ʻiate ia pē mo e fakafiefia ʻi he hanga maʻu pē ʻe takimamata ʻo fakapapauʻi ko e ngaahi taʻanga ko ia ʻa Kuini Sālote, lao ko e unga fonua, pea mo e ngaahi faiva faka-Tonga ʻoku fakatefito ai ʻa ʻetau sivi tauʻolunga. Pea ʻoku fakafiefia ia. Ko e tauʻolunga faka-Tonga, ʻoku taimi ni ʻoku tau pehē, ngali sio ki ai, ko e tau anga he sio ki ai, ka ke kau muli, ko e fakaʻofoʻofa ʻaupito ia. Pea ʻikai ke ngata ai, ko e taimi ko ē ʻoku fola haka ai e kakai fefine, graceful, pea ʻikai ke ngata ai, pea mālie pea mo e hiva, ngaahi taʻanga ʻa e taʻahine ko Kuini Sālote, ngaahi kakala fungani fonua kae ʻumaʻā e ngaahi mātanga fakakakato he taʻanga, pea ʻoku mālie pea māfana e kakai, pea tau hotau langi. Ko e fakaʻosi ka fai pē kiʻi talanoa fakatuʻa. Ko e vaka meili heʻene tau mai ki Tonga ni, naʻa mau kau atu ʻa Likuʻalofa ʻi hono talitali kinautolu. ʻO nau lava mai ʻo fai ʻemau meʻatokoni, ko e fruits of the season pē. Pea fai leva mo e show, mo e tauʻolunga, fakaʻosi ʻaki e tauʻolunga, solo tauʻolunga. Pea fai pea tau ongoʻi pea toku mālie. Ka e anga ko ē sio e kau pālangi ʻoku nau faʻa hohaʻa lahi pe ko e anga fēfē. Pe ʻoku nau saiʻia pē pe ʻikai. ʻOsi pē ko ē ʻa e faiva kotoa pē pea ko ʻenau meʻa mai ko ē ke nau meʻa ke pasi, pea ʻai ke nau ʻalu. Nau kiu mai he feituʻu ʻoku ou tuʻu atu ai ʻo say goodbye kia nautolu. Lulululu pea nau fakamālō mai. Nau pehē mai, "So amazing. This is the best so far in our tour." Taimi lahi ʻoku tau fakakaukau tautolu ʻoku ʻikai ke siaʻa ʻetau faiva pe ʻoku fēfē ʻoku tau anga ki ai. Ka ki he kakai muli, vela ʻosiʻosi. Nau fiefia lahi ʻaupito. Ko ia ʻoku ou fakalotolahi atu e kau finemui, pea pehē ki Tonga ni kātoa. ʻOku ʻi ai foki ʻetau lea Tonga ʻoku pehē, "The beauty of Tonga is our people, our culture, and our dances." Fakamālō hono kei pātoloaki e feʻauhi ko eni. ʻOku ou ʻofa pē ke ʻoua ha taimi ʻe holomui ai ʻa e feʻauhi ko eni. ʻE tuʻuloa. Pea ko e meʻa ia ʻoku tau kei Tonga ai. Vilingi ʻa e fuka. Ko e meʻa ia ʻoku poupou pē, pehē ʻa e kakai he rugby league. Ko e meʻa ia ʻoku outstanding ai pea mo e netball. ʻA e tala. Ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ne tala ʻe ia hotau Tonga. ʻOku fiemaʻu ke tau nofo ki ai, tau culture, pea mo ʻetau dances, pea mo hotau kakai. Tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito, Peseti Mafu, ʻa ia ko e Tokoni Palesiteni foki ia ʻo e Tonga Tourism Authority, hono fakahoko ko ia ʻetau lea talitali ʻi he efiafi ni. Before we move on to our next item this evening, look, I see a room full of absolutely stunning and amazingly dressed people tonight. So why don't we just take a moment to turn to your neighbour beside you, look at them up and down and say, "You look absolutely stunning tonight." Talaange ki he tokotaha ho tafaʻaki, ʻoku hoihoifua hoʻo teuteu he efiafi ni. Everyone looks so beautiful this evening. Now, this program, Heilala, is being broadcast to 27 countries throughout the Pacific, not only last night, but throughout the week. So we want everyone to know that something's happening here in Tonga. So on the count of three, I want you to yell out "Tonga" as loud as you can. So we ready, everybody? One, two, three. Meʻa ko e leʻo siʻi moʻoni. Tui pē ka ke ono, hoʻo ongoʻi mo leʻo ki Haʻapai mo Vavaʻu. Fēfē ʻa Haʻamoa mo Fisi. Let's try that one more time. As loud as you can, ladies and gentlemen. One, two, three, Tonga! Much, much better. That's the energy we want, ladies and gentlemen, as we welcome our next act to the stage. To start us off with our entertainment this evening, ladies and gentlemen, we are very honoured to be joined by the Sila Pelaʻua Dance Academy. They're going to be performing for us right now. Mou pasipasiʻi mai ʻa e kau faiva ko eni mei he Sila Pelaʻua ke tafe malaʻe taupanga he efiafi ni ʻaki ha faiva faka-Tonga. Ko e faleʻanga makehe ko eni pea ʻoku hoko atu eni ki hono fakafeʻiloaki atu ʻa e kau panel of judges. Toe pasipasiʻi mai ko e kau faiva ia ʻa e Sila Pelua Dance Academy pea mei Haʻateiho pea mo ʻenau faiva ko ia ʻo e efiafi ni. Laveʻiloa ola kae ʻumaʻā foki ʻa e kau fakaafe ko ia ʻo e efiafi ni. Ko e kau faiva foki ko eni naʻa nau muimui folau he tama pilinisi Kalauni ki Siapani, ʻi hono fakafofongaʻi ko ia hotau fonua. Absolutely, yes. A little bit earlier this year, we had the, and we're still running the expo in Osaka, in Japan. Of course, Tonga National Day, Sila Pelua was there representing our culture and our performing arts there on the international global stage. So fantastic. We're very blessed to have them here with us this evening. Now, Salote, last night we had some house rules, so I think it's important that we let everybody know where the facilities are tonight and what we can expect this evening. So our house rules, similar to that of last night. Firstly are the bathrooms. The doors that you came through, go back to those doors. The first door to your left and right as you enter in, those are the bathrooms at the bottom level. Upstairs, you see the exits with the green. That's where you exit to the bathrooms upstairs. If you get lost along the way, there's plenty of staff and security around. Do not hesitate to ask them. Also, for our house rules this evening, we also ask that for your patience and the respect and attentiveness. Also asking the rubbish. We did very well last evening, Laveʻiloa Ola. We did, absolutely. Fakamālō atu ʻi he taliui pea mo e taliangi he kole ko ia naʻe fakahoko atu kiate kimoutolu ʻaneefiafi, ko hotau fale ko eni ʻoku kei foʻou ʻaupito, pea ko hono tokangaʻi mo hono tauhi ʻoku ʻi hota nima pē. Fakafetaʻi mo e fakamālō hoʻomou taliangi mo e tali e kole naʻe fakahoko atu kiate kimoutolu hoʻomou veve. ʻOku ngāueʻaki ko ia lolotonga hūfanga he fakatapu e maʻu meʻatokoni he fale ni, mou tokoni mai ʻi hono tauhi ko ia ke maʻa hotau fale ni. Ko ia, mālō ʻaupito Sālote, hangē ko ia, ko e meʻa pē houʻeiki pē ʻilo ki ai Tonga kotoa. ʻI heʻetau fanongo mai ko eni he uike ni, lolotonga ko ia ʻetau feʻauhi fili hoihoifua ko ia Miss Heilala 2025. Naʻa tau kamata ʻaki ʻa e interview, ko e fakaʻekeʻeke, naʻe fakahoko foki ia ʻi he ʻaho Tūsite, ʻi he fale ko ia Senitā Fāʻonenua ʻi he Halavuna. ʻI he efiafi ʻanepō, ʻa ia ko e teunga matātahi pea mo e talēniti, Pea kuo tau aʻusia mai eni e efiafi ni, ko e efiafi ni, ko e pō eni ʻa e feʻauhi tauʻolunga. Ladies and gentlemen, tonight is one of our very important categories here for the Miss Heilala Beauty Pageant 2025. And of course, tonight is our traditional Tongan Tauʻolunga. We will see our seven contestants on the stage this evening performing, accompanied by some of Tonga's top kava clubs tonight, performing various compositions by Her Late Majesty Queen Sālote Tupou III. I think, sorry. If we turn our minds and our eyes and our ears to the screen right now, it's important that we do acknowledge some of those businesses and sponsors that have helped ensure that our Miss Heilala pageant is on the road again this year. So can we turn our mind now to the screens and check out our Heilala Supreme and major sponsors of 2025? ʻAi pē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai, ko e anga ia e tuʻu ko ia ʻetau ngaahi polokalama ko ia ʻo e efiafi ni. We are proud to introduce our valued sponsors for the Heilala Festival 2025, whose generous support helps make this celebration possible. Supreme sponsors. Ko e kautaha ko ia ʻa e Tonga Airport Limited, kautaha fetuʻutaki ʻa Tonga, pehē foki ʻa e fakamālō ki he Tonga Cable Limited, ko e Spare Parts Zone and Auto Seva, pea mo e kautaha nau lāulanga ko ia ko e Angaʻofa Timber ʻi he fanga ʻo Pilolevu. Fakamālōʻia pē ngaahi kautaha ko ia ʻoku nau angalelei ke nau toʻonia fakapaʻanga ko ia ʻa e fakamafola angatonu atu e Letiō Tonga ʻUluaki, pehē ki he FM 90, ko e Tonga Broadcasting Live Streaming, ʻa e feʻauhi ʻo e efiafi ni. Have been instrumental in making this festival a national celebration of pride, unity, and heritage. Ko ia ko e hangē pē ko ia ka hili pē ko eni ʻe hoko atu ai pē foki ki hono fakafeʻiloaki atu e kau panel of judges, pe ko e kau fakamaau ko ia ʻo e efiafi ni, ʻoku ʻi ai e laveʻi ʻi he efiafi ni, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAlifaleti Fonua, ko Fakahoko Taufa, Leisia Koloamatangi Vī, pehē kia Vatu Vei, pea mo Kōtoni Siale. ʻA ia ko e kau fakamaau ia ʻo e efiafi ni. Ko e hangē pē ko e vakai ko ia ʻi he houa ni, ʻa ia ʻoku ʻi ai foki ʻa e vakai ʻe ʻamanaki pē hili ko hono fakafeʻiloaki ko ia ʻetau panel of judges, ʻe hoko atu ai pē ki he tauʻolunga afi, ʻa ia ʻe fakahoko ia ʻe Tēvita Holoaʻia pea mo Tēvita Siale. ʻA ia ko e ongo fakaʻaliʻali makehe ia ʻo e efiafi ni hili ko ia hono fakafeʻiloaki atu e kau fakamaau ko ia ʻo e efiafi ni pea mei he fale mamataʻanga sipoti ko ia ʻa e ʻApiako Māʻolunga ko ia ʻa Tonga, ʻe hoko atu ai pē ki he fakaʻaliʻali makehe ko ia ʻe fakahoko atu ʻi he efiafi ni ka tau vakai ai pē hē ia Sālote Sisifā pea mo Laveʻiloa. Prominent part of Tonga's annual Heilala Festival, which began in 1979. It was established by the Tonga Visitors Bureau, which is now the Ministry of Tourism, and the Tonga Tourist Association, of whom the Crown Prince of the day, Tupoutoʻa ʻUlukalala, was the founding patron of the Tonga Tourist Association, and the festival was to celebrate the birthday of His Late Majesty King Tāufaʻāhau Tupou IV. Today, the Heilala Festival commemorates His Majesty King Tupou VI's birthday, which will be observed tomorrow. It is also inspired to continue by the Princess Royal, Her Royal Highness Princess Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, the second and current patron of the Tonga Tourist Association, in partnership with the Ministry of Tourism and the Tourism Authority Board. The festival and pageant are named after the Heilala flower, which is Tonga's national flower, which holds high significance in our Tongan culture. The pageant has become a highly acclaimed event in its own right, attracting both local and diaspora Tongan communities, with contestants vying for the title of Miss Heilala. The Heilala Beauty Pageant is a highlight of Tonga's Heilala Festival. It celebrates not only beauty, but also cultural pride, intelligence, and community values. The pageant aims to empower young Tongan women and promote national identity. The Heilala Festival, including the Miss Heilala pageant, is an annual event which is held in Nukuʻalofa, the capital of Tonga. The pageant also includes various judging categories such as the interviews, the talent, traditional dance, the Tauʻolunga, which will be happening tonight, and also the Sarong Wear. The pageant draws significant attention from the Tongan community, both locally and internationally. Ladies and gentlemen, distinguished guests, let's have a look now at the prize money and the awards that our contestants are vying for this evening in each individual category. Starting off with the pre-pageant interview, which was commenced on Tuesday, the winner will receive a prize of 1,500 paʻanga. The first runner-up will receive 1,000 paʻanga, and the second runner-up will receive 700 paʻanga. For the talent competition, the winner will receive 1,000 paʻanga, first runner-up with 700 paʻanga, and the second runner-up with 500 paʻanga. In the sarong competition, the winner will receive 500 paʻanga, the first runner-up will receive 350 paʻanga, and the second runner-up will receive 200 paʻanga. In the pageant Tauʻolunga competition, the winner will receive 1,000 paʻanga, first runner-up with 700 paʻanga, and the second runner-up with 500 paʻanga. For the Puletaha competition, which will be tomorrow evening, the winner will receive 1,000 paʻanga, the first runner-up will receive 700 paʻanga, and the second runner-up will receive 500 paʻanga. In the island creation competition, the winner will receive 2,000 paʻanga, first runner-up 1,500 paʻanga, and the second runner-up with 1,000 paʻanga. For our special awards, our special awards will also be presented on Friday evening at our finale tomorrow night. That's the Miss Tourism Award, 500 paʻanga, the Miss Popularity or Miss Internet Award, which will be 500 paʻanga, Miss Personality Award, 500 paʻanga, Miss Photogenic, 500 paʻanga, and the Best Tauʻolunga Creation, 1,000 paʻanga. For the overall winner of the Miss Heilala 2025, prize for the Miss Heilala will be 10,000 paʻanga cash. First runner-up, 7,000 paʻanga. Second runner-up, 5,000 paʻanga. Third runner-up, 3,000 paʻanga. Fourth runner-up with 2,000 paʻanga. And consolation prizes of 300 paʻanga for each contestant. Mālō ʻaupito, Sālote. Before we introduce our judging panel this evening, let's turn our eyes to the screen and check out the journey of our contestants for Miss Heilala 2025 throughout this week. Mālō e lelei to the beautiful people of Tonga. My name is Rachel Angelica ʻOmanakakapu Guttenbeil, your Miss Heilala for 2024-2025. I'm so excited to finally introduce our beautiful contestants who are vying for the crown for Miss Heilala 2025-2026. Mālō e lelei. My name is Annalie Pisa Tanuvasa Charlie. I hail from the beautiful village of Kolomotuʻa, and I'm honoured to be representing Miss Lady Maria Tonga Australia, and I will be your contestant number one. Mālō e lelei. My name is Siosiʻana Patricia Vavula Rivera Taumoepeau, and I'm representing as Miss Pangaimotu Island. I hail from Fasi-moe-Afi in Kotu, and I'm serving as your contestant number two. Mālō e lelei. My name is Lungalaʻau Elizabeth Amanaki Maki, and I hail from Niuafoʻou, Haʻapai, Pungakaua, Maʻufanga, and Halatuʻi Kolofoʻou, and I will be your Miss Tongatapu Ua. I am your contestant number three. Hello, everyone. My name is ʻApiliana ʻOlie, and I came from Haʻapai, and I'm proud to represent the beautiful island of Haʻapai Masani, and I'm your contestant number 4. Mālō e lelei, my name is Siniva Kuʻulena Vaileti Toʻavao. I hail from the villages of Lotofoa, Vangai Haʻapai, Falevai, and Ofu. And I am proudly representing Miss SNS USA 2025, and I am your contestant number 5. Mālō e lelei. My name is Talita Faingaʻa. I'm from the beautiful island of Vavaʻu, mei he ʻAloʻitalau, loto Neiafu, fā mo e paki ʻo Tui ʻo e Kolo Kakala, Lolopaongo, Kolofāhina, ʻUiha, Haʻapai. I'm representing Miss Current of Love Charity Vavaʻu. I'm your contestant number 6. Mālō e lelei. My name is Malia Totepi Tongoʻuiha. I am from the villages ʻa Mapuʻavaea mo Funga Mohuefa. ʻIsa, ʻa e ʻEsi Kolo Pakamea mo Heilala Fuitahi. Kae fēfē ʻa e ʻEsi ko Maʻafu mo e ʻOtu Kinekina. I am representing Miss Takeaway Creation 2025, and I am your contestant number 7. Patipatiʻi mai Miss Rachel Greenbell, kae ʻumaʻā e kau Miss ko ia 2025. So much has happened. That went all the way up to last night. That's right. Absolutely, and we're gonna continue that journey this evening with the Tauʻolunga categories this evening, and it's probably a good time now to introduce our judging panel for tonight. ʻOku nautolu foki ʻa e fatongia mamafa ʻaupito ke fakamaau ʻa e ngaahi tauʻolunga ko ia kau fili mo e toko fitu, ʻoku nau veifā foki e kalauni ko ia Miss Heilala 2025. Kole pē muʻa ki he kau fakamaau. As I introduce you all, I ask that you please stand so that those that are here and also those that are watching us this evening will know who will be judging this evening's pageant for Miss Tauʻolunga. Ko e kole atu heni ke fakafeʻiloaki atu e kau fakamaau ko ia e efiafi ni. I'd like to introduce the chairlady of the panel of judges for Miss Heilala 2025, the Honourable Dulcie Day. Pasipasi mai kātaki ko e sea eni ʻo e kau fakamaau ko ia ʻo e uike ni. Dulcie Day. We have five judges this evening. Our first judge tonight is ʻAlifaleti Fonua Falekaono. He's from Tatakamotonga and Lapaha. ʻAlifaleti is a punake from the Kolokakala and Pakimoetoʻi. He is a composer of poetry, or fatu taʻanga, a choreographer, or punake fakafasi, and a dance director, or punake fakahaka. He served as a punake representing Tonga at the Pacific Festival of Arts in 2018 in American Samoa, and also at the Pacific Festival of Arts in Guam in 2016, along with other various festivals held in the Cook Islands, Fiji, Japan, Australia, and other international countries. A renowned punake who is skilled in teaching all traditional Tongan performing arts and dance, including Meʻetupaki, ʻOtu Haka, Faʻiʻula, Lakalaka, Maʻuluʻulu, Kailao, and the Tauʻolunga. He has won many major performing arts competitions here in the Kingdom of Tonga, such as the National Arts Competition organized by the Ministry of Tourism in 2019, and he also has won the multiple Heilala Week floor show competition over the years, as well as other local competitions held throughout Tonga. Academically, he holds a master's degree in education and serves as a senior education officer in the Ministry of Education and Training. He hopes to pursue a doctoral degree in culture in order to document and preserve his expertise and research in Tongan traditional performing arts. Ladies and gentlemen, put your hands together for ʻAfeleti Fonua, your judge number one. Our next judge for this evening on the panel of judges, may I introduce Mr. Fakahoko Taufa. Mr. Fakahoko Taufa would also be pleased that the Sila Pelua Academy dancers earlier on, he's the one that teaches and runs Sila Pelua Academy. Fakahoko Taufa graduated with a diploma in music from Tupou Tertiary Institute, and he's the founder of what I had just said, the Sila Pelua Dance and Singing Academy, where he teaches the Tongan dances and singing, also teaching piano lessons for the youth. He also represented Tonga with his academy at the Osaka World Expo for Tonga's National Day. Ladies and gentlemen, judge number two, Mr. Fakahoko Taufa. Ladies and gentlemen, distinguished guests, your judge number three tonight is ʻAnelesia Koloamatangi V. Can we put our hands together for judge number three? ʻAnelesia Koloamatangi V is from Kolomotuʻa, and she is a dancer and very happy tonight to be your judge number three. Judge number four for this evening, we have Vatuvei. Yes, those of you that are waiting for a surname, it's just Vatuvei, because Vatuvei is a matāpule name. He's a punake from Tatakamotonga, dedicated to teaching cultural dance to the young generation. Ladies and gentlemen, judge number four, Vatuvei. Our fifth and final judge this evening for our Tauʻolunga competition is Kotoni Siale, judge number five. Kotoni Siale is a punake for the Folaʻosi dance group here in the Kingdom of Tonga and a punake, official punake for the Ministry of Tourism of the Government of Tonga. Judge number five, ladies and gentlemen, Kotoni Siale. Just behind our panel of judges there, we have our scrutineers for this evening, who I'll also ask to please rise as I introduce. Scrutineer number one from the Bank of the South Pacific, we have there Pateli Vailea, who's the head of payments, Bank of South Pacific. Scrutineer number two for this evening from the MBF Bank, we have Nirashan Sumit, who's been with us since our first judging event. Thank you. So that's our judges and our scrutineers. Let's move along now to our Tauʻolunga judging criteria. So this will be the criteria that the judges will be looking at all of our dancers tonight vying for the title of Miss Heilala in the Tauʻolunga category. Now, the dress code for the Tauʻolunga is the traditional Tongan Teunga Tauʻolunga or traditional Tongan Tauʻolunga costume, and the criteria is as follows. They will also look at the ʻa e lōloa ko ia ʻo e tauʻolunga, ʻa ia kuo pau ke miniti ʻe 5. So each tauʻolunga must be 5 minutes. Te nau vakai foki e mata faiva, mata kakai, māfana, or the overall performance and composure, fola haka and teki faiva or choreography, potoʻi faiva, taulalo mo sino, ʻulu mo e mata, skill and grace of the tauʻolunga, haka, tefitoʻi haka fakatonga, the traditional artistry of the movements, and sio fakalūkufua pe ko e overall presentation of the tauʻolunga tonight. Just on that part about the miniti ʻe 5 that we introduced about the tauʻolunga, we will be using the same rules as last night. We have Maile Na'a who's sitting there with those technicians who are taking care of that. As the tauʻolunga contestants will be making their presentation, should they exceed the 5 minutes, you will see the smoke go off. and the lights from the back, that means they've surpassed their time. So that's a warning in terms of timing, just like last night. The Tauʻolunga category judges the contestant's ability to perform the traditional Tongan dance. She is evaluated on her ability to balance the discipline of her body with the grace and artistry of her movements. She must demonstrate her ability to interpret her song appropriately through her. Do take note that the songs must be from the Maʻimoa. Points will be deducted for non-compliance. Introduction by the hosts are not included in the time limit. Contestants will be penalized if they exceed the stipulated time by 1 point for each 15 seconds. The contestants with the highest score, in accordance with the marking system, will be awarded the Miss Tauʻolunga Award. Ko e sivi tauʻolunga ʻoku fakamaauʻi ai ʻa e malava ʻe he fefine feʻauhi ke fai ʻa e faiva tuʻufonua ko ia ʻa Tonga, ko e tauʻolunga. ʻOku mahuʻinga ke potopoto tatau ʻa ʻene tauʻolunga mo e hiva ʻoku ne hakaʻi, ʻo tatau heʻene teki faiva, sino tonu, taimi mo e fola haka mo ʻene potoʻi faiva. Fakahaka ko ia, pea ʻoku totonu foki pea mahuʻinga fau ke lava pē ʻe heʻetau tefitoʻi haka faka-Tonga ke fakahaka ʻa e taʻanga, ke fakamatala mai ai ʻa e talanoa ko ia mo e hisitōlia kuo fakataumuʻa ki ai ʻa e faʻu. Ko e kau fakamaau, te nau fai totonu ki he ngaahi makatuʻunga kuo fokotuʻu ʻo fou he founga fakahaka, pea tauhi ai ʻa e ngaahi moʻoni ʻo e mahuʻinga ʻetau tauʻolunga mo hono anga fai. Ko e tokotaha feʻauhi, te ne maʻu foki e maaka māʻolunga taha ʻi hono fakamaauʻi ʻa e sivi tauʻolunga. ʻE foaki kiate ia ʻa e pale ʻo e Miss Tauʻolunga. The prizes for the Tauʻolunga, the winner will take away 1,000 paʻanga, first runner-up with 700 paʻanga, and the second runner-up with 500 paʻanga. Similar to the procedure followed during the pre-pageant interview and talent, the timekeeper, as I alluded to, the smoke alarm will go off and also the lighting from the back. We're going to take a look also now at the traditional Teunga Tauʻolunga and the criteria for that. Now, there's a word count for the description of the costume, which must not exceed 300 words. Also in that criteria, number one will be the creativity or the originality. Number two will be the workmanship or the attention to detail in the teunga. And number three, how well fitted it is. Traditional costume competitions require a balance of traditional elements and creativity, and judges use a combination of criteria including authenticity, creativity, and workmanship, attention to detail, cultural symbolism, and presentation to assess the costumes. Ultimately, the judges are looking for costumes that capture and celebrate the traditional culture, stand out in terms of design, display, captivates the audience, including the level of care and precision applied to the design and the quality of material used. Equally important, the costume complements the selected song to showcase the song composition in both costume and dance. The contestant with the highest individual score in accordance with the marking system will once again be awarded the Best Teunga Tauʻolunga Award. Faingamālie ko eni, tau ʻoatu ai e fakamālō ki he ngaahi pisinisi mo e ngaahi kautaha ko ē naʻa nau tokoni mo poupou mai ki he kātoanga ko ia Uike Heilala uike ni, ke malava ke fakahoko atu ai ʻa e feʻauhi fili hoihoifua ʻa e Miss Heilala 2025. Faingamālie ko eni, let's take a look at the screens as we acknowledge our elite sponsors tonight here at the Tonga National Stadium. Hangē pē ko ia ʻoku mou meʻa mai ko ia ki ai, ʻa ia ko e anga ia e tuʻu ko ia ʻetau ngaahi polokalama. ʻI he taimi tatau pē ʻoku ʻi ai e fakamālō ia pē ʻa e ngaahi kautaha ko ē ʻoku nau toʻonia fakapaʻanga kae malava ko ia ke fakamafola hangatonu atu ʻa e feʻauhi ʻo e Miss Tauʻolunga ko ia ki he efiafi ni. ʻA ia ʻoku fakamālō ia pē ʻa e kautaha ko ia TAL, ko e kautaha ko ia e Tonga Airport Limited. Ko e kautaha ko eni fetuʻutaki ʻa Tonga, pehē foki ki he fakamālō ki he Tonga Cable Limited. Fakamālō ia pē pea mo e kautaha ko ia e Spare Parts Zone and Auto Saver, pea mo e kautaha nāunau langa ko ia Angaʻofa Timber, pea mei he fanga ʻo Pilolevu. ʻA ia ko e ngaahi kautaha eni naʻa nau toʻonia fakapaʻanga ko ia kae malava ke fakamafola hangatonu atu e feʻauhi ko ia ʻo e efiafi ni. Ka hili pē ʻa hono tuku atu ʻetau ngaahi tuʻuaki ko eni, ʻe hoko atu ai pē foki ki he tauʻolungaafi, ʻa ia ko e tauʻolungaafi ko ia ʻe fakahoko ia, ko e fakaʻaliʻali makehe ia, ʻe fakahoko ia ʻe Tēvita Holoʻia pea mo Tēvita Siale. ʻI ai foki mo e faingamālie ʻanai ange, ʻe fakaʻaliʻali ai ʻa e Give Back Concert, ʻa ia ko e kau hiva ʻiloa eni, pea te nau fakaʻaliʻali ia hili ko ia ʻa e feʻauhi ko eni ki he Miss Tauʻolunga ko ia ʻo e efiafi ni, pea ko ia ai ʻoku ʻi ai e fakamālō ki he Tonga hono kotoa pē ʻoku mou meʻa mai, kau fakataha ʻi heʻetau polokalama ko ia ʻo e efiafi ni. Pea hangē pē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai ʻi he lolotonga ni, ko e kotoa kātoa e kau finemui ʻi he efiafi ni. Pehē foki ki he Miss ko ia Pacific Island, ʻa ia ko Litara Allen, pea pehē foki ki heʻetau reigning Miss Heilala, ʻa ia ko Rachel Guttenbeil. Ko ia ai ʻoku ʻi ai foki ʻa e vakai koeʻuhi ko e ngaahi kalapu ko ia ʻoku nau nofoʻi mai ʻa e tafaʻaki fakahihifo ko ia ʻa e fale mamataʻanga sipoti ko ia ʻa e ʻapiako māʻolunga ko ia ʻa Tonga. Mahino pē ʻoku ʻi ai foki ʻa e kau langituʻa ʻi he efiafi ni ka ko e kau hiva ia, pea mei he ngaahi kalapu kehekehe, ʻa ia ʻoku ʻi ai foki ʻa e laveʻi ʻoku ʻi heni foki e kalapu ko ia 402, pea mei Lapaha, pehē foki ki he, pehē foki ki he taha ko ia ʻo e kau hiva ʻiloa ko ia, pea mei ʻA ia ko e kalapu ko ia Toahola, nau ʻi heni foki ʻi he efiafi ni, ka ko e feʻauhi ko ia ʻo e efiafi ni ʻoku mahino pē foki ko e taha ʻo e ngaahi maʻimoa ʻa e laʻā kuo ungafonua, Kuini Sālote Tupou Tolu. ʻA ia ʻi he houa ni ia, pea ko ia ai ʻi he efiafi ni, mahino pē ʻa e tokolahi ko ia kinautolu ʻoku nau ʻi heni ʻi he fale mamataʻanga sipoti ʻo kamata hono nofoʻi mai ko ia ʻi he efiafi ni mo e fakamanatu atu ai pē ʻoku taʻetotongi ʻa e konga ki ʻolunga ko ia ʻa e fale mamataʻanga sipoti ko ia ʻapiako māʻolunga ko ia ʻa Tonga. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e vakai foki ʻi he houa ni, mahino pē ʻa e ʻi heni ʻa e niʻihi ko e kau poupou ʻo e ngaahi misi takitaha ʻi he efiafi ni. Te Huka Arts and Tours, a community-based cultural enterprise located just east of Nukuʻalofa in the Kōpua Tongatapu area. Ka ʻi he taimi tatau pē, hangē pē ko ia Setita ʻoku tau vakai ki ai ʻi he efiafi ni, ʻa e fakaʻofoʻofa ko ia ʻa e niʻihi ko ia ʻo e kau finemui ko ia ʻoku nau teuteu atu, laveʻi pē foki ko e ʻikai ko ha ngāue lahi eni, ka ʻoku nau fakahoko foki e ngaahi poupou koeʻuhi ko e kātoangaʻi ko ia Heilala ʻo e taʻu ni. Mālō ʻaupito Halafue Koloi, ko e kau toko fitu eni pe ko e kau finemui kuo nau veipā mo loto lahi ke nau kau mai ki he polokalama Miss Heilala ʻo e taʻu 2025. Sosiʻana Patricia Taumoepeau, ʻoku ne fakafofonga e Miss Pangaimotu Island. ʻAna Lili, ʻoku ne fakafofonga mai e Miss Lady Maria Australia. ʻAti Liliani ʻOlie, ʻoku ne fakafofonga e Miss Haʻapai Masani. Fungalaʻau Elizabeth ʻAmanaki Mafi, ʻoku ne fakafofonga mai e Miss Tongatapu Ua. Talita Faingaʻa, ʻoku ne fakafofonga e Miss Karen of Love Charity Vavaʻu. Sinia Kulena Vaioleti Tuʻavao, ʻoku ne fakafofonga e Miss SNS USA. Pea mo Malia Toatepi Tongaʻoiha, ʻoku ne fakafofonga e Miss Takeaway Creation. ʻA ia ko e kau toko fitu eni, pe ko e kau finemui ʻe toko fitu kuo nau veipā mai ke nau kau ki he polokalama Miss Heilala ʻo e taʻu 2025. Mālō. Education shapes your future, and together Mālō ʻaupito ʻe Setita, pea hangē pē ko ia ʻi he efiafi ni, mahino pē ʻa e vakai ko ia ʻi he houa ni, ngaahi teuteu ko ia hangē ko e ʻomai ko ia e ngaahi fakahinohino ko ia pea mo e criteria ko ia ʻa hono fakamaauʻi ko ia ʻo e kau fefine ko eni ʻoku nau teuteu atu ki he tauʻolunga, ʻoku fiemaʻu ʻa e fola haka māfana pea mo e sino tonu, pea ko e taha ia e ngaahi tala tuʻufakaholo ia hotau fonua ʻi he efiafi ni, ka ko e tau Miss Heilala 2025, ʻi he ngaahi tokoni kotoa pē ʻoku tapa mai ki he kōmiti, pea mo e potungāue ko ē ʻoku nau tataki ʻi hono fakalele ʻo e Uike Heilala ʻo e 2025. Tau hoko atu ʻetau polokalama ko ia ʻo e efiafi ni, ʻoku ou fakaafeʻi atu heni ʻa e tokoua ko eni ko Tēvita Siale, kae pehē foki kia Tēvita Holoa, ʻa ia ʻoku na kau mai ki heʻetau polokalama ʻo e efiafi ni, ʻoku ʻamanaki ke na fakahoko ʻa e fakaʻaliʻali ko ia. Ladies and gentlemen, please welcome on the stage, we have Tevita Siale and Tevita Holoa, and they'll be performing for us a fire dance. Hangē pē ko ia ʻoku mou meaʻi, ko e teuteu atu eni ki he tauʻolunga afi, ko e fakaʻaliʻali makehe ia ʻo e efiafi ni, pea hangē pē ko ia ʻoku mou vakai mai ki ai. Mate kotoa e ʻuhila, teuteu atu ki he fakaʻaliʻali ko ia ʻo e efiafi ni. How about that? Some of them were absolutely fantastic start as we get ready to go into our tauʻolunga category this evening, our fire dancers there. You could see so much talent coming through. There was last night, again tonight with those fire dancers. And I think they set the tone for this evening. Absolutely so. So now we're gonna get ready as our first contestants start to make their way on the stage. Our first contestant tonight for the tauʻolunga category is Anali Pisa Tanuvasa Choli, Miss Lady Maria Tonga Australia 2025. So as we know, each of our tauʻolunga this evening will be accompanied by our live tauʻolunga, our live kava band tonight, our kava club, so they will need sufficient time to make their way onto the stage. Now, tomorrow, Salote, is His Majesty's birthday, King Tupou VI, And I know we have float parades and a whole range of activities happening in the capital to celebrate His Majesty's birthday. That's right. As we spoke about the program of Heilala in the past, and which we now continue exhibiting and observing July the 4th, which is tomorrow. Tomorrow we've got the float parade, which is happening at 10 a.m. Here, this is starting at St. Andrew's High School, and we'll parade right through in Nukuʻalofa. There's so much memories of Tonga and childhood when you talk about the float. That's when everyone, Hahake, Hihifo, everyone comes into Nukuʻalofa. You stand at the roadside with your parents, with your family, just waiting to watch all those beauty contestants. And not just limited to them, but the communities that come through and support. And now, of course, we've got Miss Samoa, Miss Pacific Islands, and Miss Cook Islands will also be joining us in the floats tomorrow. That's it. So, ladies and gentlemen, make sure you are up nice and early tomorrow morning. Get yourself a good vantage point there, as Salote's mentioned, commencing from St. Andrew's School, moving along the main roadway and ending at the Tāufaʻāhau Tupou IV domestic wharf. You can find yourself a nice shady spot along the roadside in preparation to wave and enjoy our Heilala parade tomorrow. Now, tonight's program is also, as we mentioned earlier, it's going live on Tonga Broadcasting Commission, TV Tonga, Broadcom Broadcasting 87.5 FM, and of course, then across the syndicated network through Pasifika TV from New Zealand to 27 nations across the Pacific Islands. How good is that? The exposure that we're getting, this is like free advertisement. I think this is one of the best ways in terms of tourism, not just local tourism internationally, but also throughout the Pacific. Also, Laviloa Ola, as they're preparing for our first contestant, one of the things that I want those that are present tonight to know, don't leave. At the end of the contestants and what their tauʻolunga tonight, we've got a treat at the end of the night. Absolutely. So, as you know, on Saturday night is the Give Back to Tonga concert. Same place where we are tonight. It starts a bit earlier, I think 5 o'clock p.m., so not 6 or 7, so a bit earlier, 4 it might be actually. 3. 3, there you go. 3 o'clock in the p.m., so nice and early. So make sure you're here by 2 o'clock to get your seats. There are still tickets available, and we're going to have a whole bunch of talent from our Tongan diaspora right here in the heart of the kingdom. And one of those performers is actually performing for us at the end of tonight's program. So make sure you stick around right to the very end. So the tickets are being sold at Digicel Nukuʻalofa. The VIP tickets are sold out. There's only the 30 paʻanga and 40 paʻanga left. And I'd like to just give a shout out. The guys that are actually will be performing, some of them are right here at this first table here. So guys, please just stand up, wave at the crowd here. One of them is going to perform tonight at the end of the night. So can I please ask? Can we put our hands together for some of our international acts who are here in the house? You'll be hearing more from them later on in the evening. Lufs, that's the name, Lufs. You remember that? That's what you're going to be hearing at the end of the night, so don't go away. Stay with us. Taking a look at the stage, ladies and gentlemen, we are ready for our first contestant this evening. Contestant number one in the Tauʻolunga category. Can you put your hands together for Miss Lady Maria Tonga Australia 2025, ʻAnalipisa Tanuvasa Jolie? Miss Lady Maria ʻi he efiafi ni maʻu mo e hono ngaahi langituʻa, mo ʻene kau langituʻa, ko e kalapu Fā Oneloa. Fakatulou atu ki he Vunivalu ʻo Lota Tatau. Tulou atu ki Haʻa Punake he faiva lau. ʻOmi ha ngofua ke u lavelave atu ai ki he kakeʻi tauʻolunga ʻo e Miss Lady Maria Tonga Australia. Ko hoku kakeʻi tauʻolunga, ko e teunga kakala. ʻIsa, ka ko e ngaohi kakala hingoa mei he ʻotu langi ʻo Muʻa mo e paepae ʻo Teleʻa. Ko hoku kahoa, ko e fakalala. Ko hoku tekiteki, ko e pitoʻi ngalau. Ko hoku vesa, ko e tuituivao. Ko hoku noʻo, ko e tuituivao. Ko hoku lolo milimili, ko e lolo potea. Ko e kātoa hoku kakeʻi tauʻolunga, naʻe tui mai mei heʻeku fanga faʻē, mei he paki mo e toʻi, ke u faiva ʻaki ki ha ngaahi kātoanga hangē ko e feʻauhi hoihoifua ʻo e Miss Heilala. Te u fola haka moʻu faiva ke ʻū pē ʻo siu ʻi Lukatapu, kau langituʻa, ko e kalapu 402 mei Lapaha. ʻOfa lahi atu, Miss Lady Maria Tonga Australia, contestant number 1, ʻAnalipisa Tanuvasa Choli. Tolu, fā. Houʻeiki mo e kāinga, mou toe pasipasiʻi mai ʻa e contestant fika ʻuluaki, ʻAnalipisa Tanuvasa Choli, Miss Lady Maria Tonga Australia 2025. Maʻu muʻa ʻa e Laʻā kuo Ungafonua, Queen Sālote Tupou Tolu, ko e ʻUpē ʻo Siuʻilikutapu, ko e kau Langituʻa, ko e kalapu Fā Onelua mei Lapaha. Lave ʻiloa Ola, ko e tafoki e ngaahi meʻa ʻoku te laveʻi he ngaahi ʻaho kātoanga pehē ni, ko e ʻaho e vale ʻa tama. Ko ia. Pea ʻoku ʻi ai e māfana ʻi hoku loto e vakai atu kiate kinautolu, ko e kalapu eni ʻa e Fā Onelua, kuo nau meʻa mai, vakai atu ko e siʻi ngaahi kui, ko e siʻi fanga tamai, ko e fanga tuongaʻane eni kuo nau muimui mai heʻenau fānau tama, ʻoku ou laveʻi atu naʻe kau mai ai e ʻEiki Minisitā ko ia ʻo e Potungāue Fefakatauʻaki, Honourable Kapeli Lanumata, ʻoku pehē ʻa e taimi ko ia e vale ʻa tama takitaha, ko fē pē kiʻi tafaʻaki ʻoku te lave mai ai pea ʻoku fakamāfana ʻaupito. Ko ia, ʻikai ko ia pē ka ko e hoko foki ʻa e feʻauhi tauʻolunga, ko e faingamālie ke toe hoko atu ai pē hono paotoloaki mo tuku fakaholo ʻa e ngaahi maʻu muʻa ʻa e Taʻahine Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Queen Sālote Tupou Tolu, ke tuku fakaholo foki ia mei he toʻutangata kuo hili ki he toʻutangata ko ia ʻo e kahaʻu. Pea ʻoku manumanumelie ʻa hono fili ko ia he Fā Onelua kae ʻumaʻā ko ia Miss Lady Maria, ʻa e ʻUpē ko eni e taʻahine ko Siuʻilikutapu, ko ʻenau taʻahine pele foki ia. Ko ia ko e fakafofonga fika ʻuluaki ia ʻo e Miss Heilala 2025, pea mo ʻene tauʻolunga ko Miss ʻAnalipisa Tanuvasa Choli. Lolotonga ko eni ʻetau talitali ke teuteu mai ko ia ʻetau fakafofonga hono ua, ka tau vakai ki he ngaahi special awards ko ia ʻi he feʻauhi ni. Ko ia, mālō ʻaupito Sālote, hangē ko ia naʻa ke lave ki ai, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi special awards. Some of the special awards that will be presented tomorrow night includes the Miss Photogenic. Now, the Miss Photogenic, the winner will be selected from those photographs that were submitted with the application packages of our contestants this evening at the time of their registration by the official photographer appointed by the Heilala Festival Committee. Now, the contestant selected will be someone whose beauty brings an immediate appeal and visual impact. So that's the first special award, which is the Miss Photogenic. The second special award is Miss Personality. Contestants vote on the winner for this award. It's an award that recognizes the young woman who is considered by her sister contestants to be the friendliest throughout all the pageant events. Another category which we have special awards for, and we did obviously read out the prizes for that earlier, is the Miss Internet. Now, the Miss Internet, this award is determined by you through the online voting system. Contestants' profiles and photos are launched on the official Miss Heilala Facebook page, and the winner of this award is the contestant to receive the highest votes. So we do encourage you all to jump online onto the Miss Heilala Facebook page, begin voting for your choice of Miss Internet. The fourth special award is Miss Tourism. The award is awarded by the pageant committee to the contestant which is prompt to all functions and engagements, appropriately dressed for all occasions, respectful and considerate of the pageant requirements and staff, all other characteristics that reflects a good ambassador as may be decided by the pageant committee. Contestants who do not receive any of the titles or awards listed will receive consolation prizes. And of course, there's also the best teunga tauʻolunga, or the best traditional Tongan tauʻolunga costume, that will also be judged and presented tomorrow evening. So in total, we have seven judged categories. Number one is the pre-pageant interview. Number two is the sarong swimwear. Number three is the talent quest. Number four is tonight, tauʻolunga. Number five is the puletaha. Number six is the contemporary island creation. And of course, number seven is the stage interview. We'd also like to acknowledge our sponsors, continuing sponsors who have made this week happen. The Heilala Platinum, the Kongakava Boutique Hotel, Sunshine Rental Cars, Spare Parts Zone, the Asco Motors. Thank you for sponsoring Heilala 2025. Also like to acknowledge tonight our Heilala Gold sponsors, which of course is the Australian High Commission Office here in Nukuʻalofa, Leata Boutique Gift Shop, and the Palesiteni of the Tonga Tourist Association, Saia Moehau. Mou pasipasiʻi mai ngaahi pisinisi mo e ngaahi kautaha ʻoku nau tokoni mai ki hono fakahoko atu ko ia ʻo ʻetau feʻauhi Miss Heilala ʻo e taʻu ni. Acknowledging the Heilala Silver sponsors, the House of 88, Tahi Tonga, Universal Pharmacy, Tali Eva Bar, Lei Sign, Ancient Tonga and Lava Group, the Evergreen Restaurant, Young's Kitchen Restaurant, Builders Burger, Seaview Lodge, Likuʻalofa Beach Resort, the Tonga China Federation, and MF Taumoepeau Building. And last but not least, our Heilala Bronze businesses, the Eco Sand Clothing, Jet Safe Travel, Very Popular Cars, Liga Quarry, and Liu Guest House in Tonga. Thank you to all our businesses for your support to ensuring that our Heilala Festival is a success again here in 2025. And I believe our contestant number two for this evening, together with her tāmeʻa, are ready. Ladies and gentlemen, please welcome on stage contestant number two. We have Miss Pangaimotu, Miss Siosiʻana Patricia Lavulo Robert Taumoepeau. Contestant number two, Miss Pangaimotu Island, Miss Siosiʻana Patricia Lavulo Robert Taumoepeau. Her teunga tauʻolunga consists of the following: the ngatu ʻuli, black tapa cloth that she wears, was dyed with the nusi palataha plant, darkened with the fakamatamoana, and completed with the vibrant red of the alamea heilala. Ngatu ʻuli, the blackened form of tapa cloth, symbolizes dignity, solemnity, and high status. Its dark black panels contrast with the common brown ngatu, giving it a powerful visual and emotional weight, much like a visual whisper of ancestral presence and reverence. Her sisi, waist ornament. This is made of maile laumomo, adorned again with alamea heilala. The alamea represents vitality, sacredness, and feminine strength, while the heilala, Tonga's national flower, represents beauty, love, joy, and cultural pride. Together, they evoke a powerful emotion of a noble woman, adorned in ancestral strength and radiant cultural pride. Her kahoa, the necklace, uses the nusi palataha heilala plant. Her tekiteki, the headpiece, is fashioned from the veʻeveʻe heilala. Her puleʻoto, the main shell, was gathered from the shores of the Good Samaritan coastline. It was the same Hihifo region of Tongatapu that sponsored Siosiʻana's mother, Anita Lavulo Robert, when she competed as Miss Good Samaritan in and ultimately crowned as Miss Heilala 1997. Siosiʻana herself also has ties to the Good Samaritan motif. While most recently working with Samaritan's Purse, the humanitarian organization that provides disaster relief around the globe in the name of Jesus. This teunga tauʻolunga combines both the respect of our heritage and the hope of the future that make up the personality of Miss Pangaimotu Island, Siosiʻana Patricia Lavulo Robert Taumoepeau. Ko e langituʻa ko ia ʻi he tauʻolunga ko eni, ko e fofoʻanga. nofo ʻi lelema, ʻasi ʻete ʻamanaki, tangitani e kakala, vekita mo e ʻaʻau, tuʻusia Tonga heni, toli Fisi mo e lau, ke vāsiasi lima, hala hake ʻiate au, tuʻu ʻi he ʻolita, ke ti pale manatu, ongo e tuʻuapō, ʻo malu hono ʻea, pea ka mo e fetuʻu, ui hoto kaumea, ʻi he ʻohi fiefia, kakaua ʻo ʻaʻeva, tunu ia ʻi he loto, ko e sisi tauleva, tangitangi e kakala, vekita mo e ʻaʻau, tuʻusia Tonga heni, toli Fisi mo e lau, ke vāsiasi lima, hala hake ʻiate au, tuʻu ʻi he ʻolita, ke ti pale manatu, lea ʻa e fangufangu, fakalau ʻa e ata, ko e fafana e ʻofa, ko ʻeku toka mo e tafa, langa ʻete fakaʻamu, ʻo ka fotu e maama, ʻi he manu ʻoku puna, ʻo Fisi ʻene mamata, tangitangi e kakala, vekita mo e ʻaʻau, tuʻusia Tonga heni, toli Fisi mo e lau, ke vāsiasi lima, hala hake ʻiate au, tuʻu ʻi he ʻolita, ke ti pale manatu, tangitangi e kakala, vekita mo e ʻaʻau, tuʻusia Tonga heni, toli Fisi mo e lau, ke vāsiasi lima, hala hake ʻiate au, tuʻu ʻi he ʻolita, ke ti pale manatu. Siʻi mai ko e fakafofonga fika ua ia ʻo e efiafi ni, ko e Miss Pangaimotu Island, Sosiana Patricia Lavulo Robert Taumoepeau. Hangē ko ia ko e fakatalanoa ʻanenai ange, ʻa e fakamāfana ʻa e ngaahi polokalama pehē ni, ko e tauʻolunga ko ia contestant fika ua, laveʻi hake ko e tulafale ko hono kiʻi tuongaʻane pē naʻa na lava fakataha mai pē pea mei ʻAmelika. Naʻa toko ua pē. Fakalata, fakalata ʻaupito. Sālote, ʻoku ou tui pē naʻa tau talanoa foki ʻanepō ʻi he hokohoko ko ia ʻa e fononga mo e hisitōlia ko ia ʻo e Uike Heilala, mei heʻene fua fakahoko ko ia ki he hōtele Dateline, ko ʻoku ʻiloa foki ko e Tānoa ʻi he lolotonga ni, maʻu pē ki he Heilala Village, pehē foki Holo Fakamanatu Queen Sālote, ʻo aʻu mai eni ki he fale ko eni. Pea naʻa ke lava ko ia ʻo fai ha fetuʻutaki he ʻaho ni ki he fuofua Miss Heilala ʻa Tonga. Te ke lava fai ha kiʻi lave ki ai, ki he anga ko ia hoʻomou talanoa he ʻaho ni, pea mo e fuofua Miss Heilala ʻa Tonga. Ko ia naʻe fai ʻa e fakafetuʻutaki ki he fuofua Miss Heilala, ʻa ia ko e Miss Heilala eni ʻe 1979, ʻuluaki taʻu ko ia naʻe fakahoko ai e Miss Heilala. Pea ko e ʻuluaki Miss Heilala ko ia ʻa Tonga ko Vaiʻofia Afeaki Takau. Ko Vaiʻofia, mou pasipasiʻi mai, ko e ʻuluaki Miss Heilala ia ʻa Tonga. Ko e tui pē ʻoku ʻi heni he efiafi ni. Ko Vaiʻofia naʻa ku fakatalanoa ki ai ʻe kau fakataha mai ʻa Vaiʻofia mo kitautolu ʻapongipongi. Ko e fakatalanoa mai ko ē ʻa Vaiʻofia heʻene manatu ki he ʻuluaki Miss Heilala naʻa ne fakafuofua naʻa nau toko 15 ʻa kinautolu naʻe kau ko ia ki ai. Ko e kōmiti ʻi heʻene manatu, hangē ko e fakatalanoa ʻi he kamataʻanga ange, ko e tama pilinisi ʻo e ʻaho ko ia, ʻa ia ko e Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa, naʻa ne hoko ko ia ko e Tama Tuʻi Tupou Nima, ko ia naʻa ne tataki e maʻimoa ko ia ʻo pataloni ai, pea kau atu ki ai e tokolahi ʻa kinautolu e kau pisinisi ko ia ʻa Tonga ni, ko kinautolu naʻa nau kau ʻo poua ko ia e kōmiti ko ia, pea ko e manatu ia ʻa Vaiʻofia ki he taimi ko ē. Fakafiefia ʻaupito ʻa e hono fakahoko ko ia e Uike Heilala, ka ʻi heʻene fakahoa ki he lolotonga ni, ko e fakamuimui taha ʻene kau mai ko ē ʻo toe vakai ki ai ʻoku ne pehē fuʻu fakalakalaka ʻaupito fakafehoanaki honau taimi. Ko ia, pea hangē ko e lau ko hono fakafehoanaki ko ē e taimi ko ē pea mo e lolotonga ni, ʻoku tui pē ko e taha foki ha makamaile kuo tau aʻusia foki ʻi Tonga ni ʻa e ngaahi fakalakalaka fakatekinolosia. ʻIkai ngata pē he ngaʻunu ko ia e tekinolosia ʻi māmani talu e ngaahi taʻu 1970, 1980, 90 tupu, ka ko e taʻu ni kuo fakatokangaʻi foki ʻetau ngaahi LED screens, mo e ngaahi maama, mo e ʻuhila, ʻoku fuʻu makehe ʻaupito e tuʻunga ʻoku tau aʻu ki ai ʻetau Miss Heilala ʻo fakafehoanaki mo e ki he fuofua Miss Heilala ko ia mei he 1970 tupu. ʻOku pehē leva ʻe Laviʻiloa Ola, ʻa e foki ʻa e manatu, kapau ko e 1979 ē, ʻa e fakahoko ko ē e ngaahi feʻauhi ko eni, ʻa ia ʻe toki aʻu atu e ongoongo ko ia ki he kāinga Tonga ʻi Nuʻusila he uike kahaʻu, mahalo ki ʻAositelēlia he uike ki tuʻa. Ka ko ia ko e tekinolosia ʻoku ne hanga fakafehokotaki ʻa kitautolu, hangē ko e lave, ko e Television Tonga, kae ʻumaʻā e Broadcom, pea mo e ngaahi fonua kehekehe 27 ʻo fakafou ʻi he Pasifika TV, ʻoku nau kau fakataha mo kitautolu he efiafi ni. Ko e poini lelei ʻaupito pē ia, ko mautolu ko ia ʻoku mau nofo he ʻotu muli, tali ʻe uike ua ke aʻu mai Kalonikali Tonga, pe ko e Matangi Tonga ke toki sio tonu ʻi he ngaahi ʻata ko ia mei he Miss Heilala. Ka fakafiefia ʻa e fakalakalaka ko ia e tekinolosia onopooni, ka tau lava pē ke mamata tonu, hangatonu, ki ha tapa pē ʻo māmani ʻo fou mai ʻi he televīsone pea mo e letiō. I think we're getting ready now for our next contestant to grace our stage this evening. I can see the Kalapu Fiamoʻui from Havelu have made their way onto the stage. Contestant number 3 tonight in the traditional tauʻolunga category will be Miss Tongatapu Ua. Miss Tongatapu Ua, Fongalei Elizabeth Amanaki Mafi. Miss Funga Laʻau Elizabeth Amanaki Mafi, Miss Tongatapu Ua, will be performing to one of the late Queen Sālote's compositions, The ʻUpē ʻo Manu Mataongo. Ko e tauʻolunga ʻa Miss Tongatapu Ua, te ne fola haka ki he ʻUpē ʻo Manu Mataongo. Ko e teunga tauʻolunga, ko e teunga kakala mei Lotomuʻa. Ko e ngatu, hina, fungani ʻaki ʻa e tolotalo pea mo e maile, pea tui ki ai ʻa e ngaahi kakala hingoa. Ko hono muʻa vala mo e fakavaʻe, ko e helu ʻo Pilulevu. Ko hono pule ʻoto, naʻe ʻukufi mei he taulanga faua. Ko e kakano ʻo e teunga, ko e fakaʻotusia mo e fakamatamoana fungani ʻaki ʻe Heilala. Ko e noʻo loto, ko e tuituivao. Ko e vesa, ko e maile fungani ʻaki ʻe fakamatamoana mo e Heilala, pea ko hono tekiteki, ko e fakaʻotusia mo e Heilala. Ko e ʻUpē ʻo Manu Mataongo, ko hono ua eni ʻo e maʻimoa ʻa ʻEne ʻAfio, Queen Sālote Tupou Tolu, ʻo ha ʻupē maʻa e tama pilinisi ko Siaosi Tāufaʻāhau Manu Mataongo. Ko e maʻimoa ʻi he tukulaumea ni, naʻe fatu ko e ʻupē ʻa Lavinia Veiongo Kalaniuvalu Fotofili ki he tama pilinisi. Ko e ngaahi heliaki ʻo e fakahikihiki ki he Haʻa Tuʻi Tonga, Haʻa Takalaua, mo Haʻa Tuʻi Kanokupolu, ʻoku ne silaʻi pea fakamaʻu ʻa e toputapu mo e molumalu ʻo e tukufakaholo kilikilua mo e ʻuhinga ʻo e kiʻi tamasiʻi ʻo fakatoukatea ʻi he taʻataʻa ʻo ʻene fehuhu, pea pehē foki ki he taʻataʻa ʻo ʻene ʻeiki. ʻOku ne fakamahino mo fakapapauʻi ʻa e felāveʻi ʻa e ngaahi kakala hingoa ʻo Kauhalalalo mo Kauhalouta, ʻo hangē ko ia ko hono tapaʻekina ʻo e ngaahi heliaki ʻiloa ʻo Kolomotuʻa, Tonga ʻEiki, Haʻafuluhau, Ongo Niua, ʻOtu Haʻapai mo Tonga Motuʻa ʻa e funga fonua. Sinoimea ko e fatu ni ʻoku ne kiʻi pea ne lokaʻi mo e tukufakaholo ʻa Lavinia Veiongo Kalaniuvalu Fotofili, ʻa ia naʻe mali mo ʻEiki Nōpele ʻAhomeʻe pe ko Vuna Tuʻi ʻo e Tau. Ko e kau langituʻa ʻo e efiafi ni, ko e kalapu Fiamoʻui mei Havelu. Ladies and gentlemen, this is your contestant number 3, Fungalaʻau Elizabeth ʻAmanaki Mafi, Miss Tongatapu 2. Teu! Tulou! ʻOku mo kāinga mo pasipasi mai ʻa e contestant fika tolu ʻi he tauʻolunga, Miss Tongatapu Ua, Fungalaʻau Elizabeth ʻAmanaki Mafi. Pea mo e maʻimoa ʻa e laʻā Kuongafonua Queen Sālote Tupou Tolu, ko e ʻū pē ʻo Mano Mataongo, pea ko e kau langituʻa ko ia ʻa e kalapu Fiamoʻui pea mei Havelu. Also, lave ʻiloa ola and all that are present here. I think the Prime Minister, our guest of honor this evening, would also be delighted. This is one of his staff that just performed. So not only is she a staff at the Prime Minister's office, but also very talented, our contestant number three. Absolutely. And speaking of talent, we were chatting a little bit before they're off stage about Queen Sālote, and I know that there's an interest from visitors who come to the kingdom and also amongst our Tongan diaspora overseas, our second and third generation, about Her Late Majesty Queen Sālote Tupou Tolu, whose compositions are celebrated and are passed down, and we're of course witnessing them being brought back alive again through our tonight's compositions. But you'd like to share a little bit, Sālote, about Queen Sālote as an individual, as a grandmother, as a mother in terms of her compositions. Well, firstly, I'd like to pay all due respect and protocol on that part, but I think we could all testify to the person that she was. She was not only regal and the monarchy that she held, her throne, but she was also a grandmother. Her composition that we hear this evening, a lot of it was made and it was composed for her grandchildren. We've heard the composition that she had made to Princess Siʻilikutapu, which was danced by the first contestant. We've also heard her composition to ʻUpē ʻo Manumataongo, also a grandchild of hers. And the coming up one, which is ʻa e Tavake, which is also a composition, that's to His Majesty King Tupou VI when he was Prince ʻAhoʻeitu. Absolutely. We trust you're enjoying our program tonight. Mālō e laumālie houʻeiki mo e lelei ʻa e Tonga kotoa, talitali lelei foki ʻa e kau mamata mo e kau fanongo letiō mo kau mai foki ʻi he vaho pē ʻi he efiafi ni mei ʻoto Tonga ni, pehē foki ki he ngaahi fonua muli. Tui pē ʻoku ongo lelei atu foki ʻa e polokalama ko ia ʻa e feʻauhi tauʻolunga, ʻa e Miss Heilala 2025, ʻoku ʻoatu hangatonu foki ia mei he Indoor Stadium ko ia ʻa e Ako Māʻolunga ʻo Tonga mei loto Nukuʻalofa. ʻOku tau fiefia hangē ko e fakatalanoa lave ʻiloa, ko e kāinga Tonga, ʻoku ʻikai ngata pē ʻi Tongatapu ni, ko e tukui motu, ʻoku nau tuku telinga kotoa mai, ko e kāinga Tonga ko ia ʻi tuʻapuleʻanga, nau tuku telinga kotoa mai, neongo e kehekehe taimi ko ia ko e uike mahuʻinga ko eni. Ka ʻoku ou tui kuo maau mālie mai ʻa e fakafofonga hoko, ko ia ai mou pasipasiʻi mai, Miss Haʻapai Masani, Andi Liliane ʻOlie. Ko e Miss Haʻapai Masani, Andi Liliane ʻOlie, ko ʻene kau tā meʻa ko ia langituʻa he efiafi ni, ko e kalapu ʻa e Vaikopuna. Pasipasiʻi mai ke ongo ki Haʻapai. Miss Haʻapai Masani, Andi Liliane ʻOlie. Miss Haʻapai Masani ia, Andi Liliane ʻOlie ʻi he efiafi ni. Ko e teunga tauʻolunga ko ia ʻo e Miss Haʻapai Masani, Andi Liliane ʻOlie. Ko e kakeʻi tauʻolunga ʻo e kiʻi finemotuʻa ni, ko e konga kie kuo lalanga, ʻo vahevahe tatau pē ke fakaʻolunga ki ai ʻa e loukie ko ia kuo pelu fakamātei, ke fakamahino ko e laʻi kie ko eni, ko e maʻuʻanga moʻui eni ʻa haʻa fafine ʻo Haʻapai. Ko e konga hono ua ʻo e kakeʻi ko eni, ko e kakala ʻa ia kuo tui ki ai ʻa e fōtunga ʻo e helu ʻo Pilolevu, ke fakamahino ko e uike Heilala, ko e aoao kakala eni, pea ko e kakala ʻiloa pē te ne lava. Ko hono tekiteki, kahoa, ko e siʻi tui ia ʻa hono mehikitanga pea mei he ʻapi ko Tufumāhina, pea mei he Vaikopuna. ʻIo, ʻAfualu pea mo hono matapā tupuʻa, ko e ʻaho eni ʻo e Valeiatama. Ko hono lolo ko e lolo pako. Ko hono tākai, ko e lolo ia naʻe fakamohe pea lote pea mei he matātahi ko Fanga Falikipako. ʻIo, naʻe ngaohi ia ʻe heʻene fanga faʻē, he ko ʻenau pele eni kuo fakatūʻuta. ʻIo, heke vaka pē te u kakau, kehe ke u tūʻuta ʻi Tongatapu. Neongo ʻa e inumia e fisi ʻe naua, ka heʻikai tuku ʻa e feinga. Ko hono puleʻoto, naʻe ukufi ia pea mei he tuʻa liku ʻo e fanga ko Hopohiva ʻi he sila Pelua. Pea naʻe lanu ia ʻi he funga vai ko ʻAtele, pea toki tui ia ki he ʻOloveti ʻUliʻuli, ke fakafōtunga ʻa e maʻa e kiaki ʻo fakaholomamata ʻa ʻeku fola haka ʻi he pō ni. Ko e Langi Tauʻolunga, ko e Maʻimoa eni ʻa Kuini Sālote Tupou Tolu, ko e ʻū pē eni ʻo ʻAhoʻeitu, ko e Tavake. Ladies and gentlemen, round of applause for contestant number 4, Miss Haʻapai Masani, Andi Liliane ʻOlie. ʻE pātai ʻo e likuʻanga noa. Pasipasiʻi mai ko e contestant number 4, Miss Haʻapai Masani, Miss Andi Liliana ʻOlie, with the band behind her, ko e kalapu ko e Vaikopuna. Fakamālō atu, ko e fakafofonga fika fā ia ʻo e feʻauhi e taʻu ni, Miss Andi Liliana ʻOlie, pea mo e kau tā meʻa ko ia ʻo e Vaikopuna. Fakamālō atu, lava lelei ʻa e feʻauhi ko ia ʻo e efiafi ni. Lava ʻiloa ola, fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻetau vakai ko ia ki he kau fefine, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi tauʻolunga ko ia kuo tau ʻosi vakai ko e toko fā eni. Ko ia, moʻoni ʻaupito hoʻo vakai ʻe Sālote, ʻosi lava foki e toko fā ʻi heʻetau feʻauhi tauʻolunga efiafi ni, toe pē ʻa e toko tolu, ʻa e fika nima, fika ono, pea mo e fika fitu. ʻIkai ngata pē ki he veipā ko ē kau finemui ki he kalauni ʻo Miss Heilala, ʻoku nau toe veipā foki ki he pale ko ē ko e Miss Tauʻolunga ʻi he efiafi ni, ka ko e ngaahi poini kotoa pē ʻe tātānaki he kau fakamaau, pea toki fakahā kotoa pē ʻi he efiafi ʻapongipongi. At the same time, we want to acknowledge all the hard work that goes on behind the scene. Absolutely. Not just by the contestants, but by the sponsors, for their parents, their families, everyone. There's a lot of hard work that goes on behind the scene. At the same time, I want to acknowledge ʻoku ʻi ai pē ʻa e fakaʻeiʻeiki mavahe ʻa e taimi ko ē ʻoku lava mai ai ʻo tā meʻa, ē, in comparison to when we play a DJ ʻi he taimi tauʻolunga. Absolutely. We also like to acknowledge tonight our guest of honour, the Prime Minister of the Kingdom of Tonga, Honourable Doctor Reverend ʻAisake Eke, as well as the Minister for Tourism here in the Kingdom of Tonga, the Honourable Moʻale Fīnau. We're honoured to have you both here this evening with us. Also, thank you to our judging panel who are here joining us this evening, and not forgetting Miss Cook Islands, Miss Pacific Islands, and our reigning Miss Heilala, who are also with us this evening. I'd also like to acknowledge Lord Vaea, who's with us this hour. I can see who's joining us. Thank you very much. And to each and every one of you who are still here with us. We're gonna change the program up a little bit, just judging from how last night went. So at this moment, we're gonna have an intermission. We're gonna throw in the thank you remarks for this evening right now before we continue on with the remaining three contestants. So at the moment, I'm going to ask the president of the Tonga Tourist Association, Saia Moehau, to please come up to the stage and deliver the thank you remarks at the moment while we await the three remaining contestants for this evening. Ladies and gentlemen, welcome on stage Saia Moehau, the president of Tonga Tourist Association. ʻUnu mai ʻa e lea fakamālō, fakahoko atu ʻe Saia Moehau. Tapu ki he ʻOtua e ʻUnivēsi, ʻoku ʻafio ʻo fanongoa ʻetau kātoanga. Tapu ki he pataloni ʻo e ngaahi kautaha takimamata ʻo Tonga, Taʻahine Princess Pule, Princess Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Tapu mo Lord Vaea mo houʻeiki. Tapu mo e ʻEiki Palēmia, Toketā ʻAisake Malueke, ka ko e fakalangilangi ʻo e efiafi ni. Tapu mo ʻEiki Fatafehi ʻo Lapaha Tuita, ko e talēkita pule ia ʻo e kātoanga Heilala. Tapu mo e ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Takimamata ʻa Tonga, mo ʻAlefina. Tapu mo haʻa faifekau mo e kau taki lotu ʻoku meʻa heni. Tapu ki he kau finemui fakaʻofoʻofa, hoihoifua, ʻa kinautolu ʻoku ʻuhinga ai ʻetau kātoanga ni. Tapu mo e kau fakaafe kotoa, kau hoa ngāue, ʻoku tau lōnuku ʻi he fale sipoti fakafonua ʻo Tonga, kae ʻatā mo e motuʻa ni ke fakahoko ʻa e lea fakamālō ʻo e efiafi ni. ʻOku ou fiefia ʻaupito ke fakafofongaʻi atu ʻa e ngaahi kupu fengāueʻaki ʻo e sekitoa takimamata ʻo Tonga, ʻa e Potungāue Takimamata, Poate Maʻu Mafai Takimamata, pea mo e Kautaha Takimamata ʻo Tonga, ʻi he lea fakamālō ʻo e efiafi mahuʻinga ni. ʻOku tuʻunga ʻeku fiefia ko e meʻa mai ʻa e Feituʻu na, ʻEiki Palēmia, ke fakalāngilangi mo fakakoloa ʻa e kātoanga Heilala ʻo e 2025. Pea mole ai ʻa e ongosia ʻoku ke fonu pole mo e ngāue lahi ʻa e kōmiti ngāue ʻoku tataki ʻe Teisa Fifita Tupou mo e kau ngāue mei he sino ko eni ʻe tolu, kae pehē ki hono fakakoloa mo e fakalotolahi ʻo e kau finemui kuo nau lototoʻa ke nau veipā ʻi he kātoanga fili Misi Heilala 2025, 2026. ʻEiki Palēmia, ʻoku ʻikai lava ke u fakasiʻisiʻi he faingamālie ʻoku ou maʻu ke fakamālōʻia e Feituʻu na ʻi he poupou ki he sekitoa takimamata. Neongo hono tala e ngāue fakataha ʻa e puleʻanga mo e sekitoa tāutaha, ka ko e toki moʻoni eni ʻa e ngāue fakataha ʻi he sekitoa takimamata. Fakafetaʻi ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Takimamata he tataki lelei. Ko e hili eni e taʻu ʻe taha ʻa e fakamoʻoni aleapau ʻa e ngaahi sino ko eni ʻe tolu, ke mau alēlea, fokotuʻutuʻu, mo ngāueʻi ʻa e ngaahi teke langa fakalakalaka ʻo e sekitoa takimamata. Pea ne hā sino mai ia he fakataha ko ia ʻi he talanoa fakafonua ʻi ʻEpeleli ʻo e taʻu ni, naʻe sea ai ʻa e Feituʻu na, ʻEiki Palēmia. Kae pehē foki ki he kātoanga Heilala ʻo e uike ni, ko e fakatokangaʻi ʻo e ʻaho fakahifo ʻo e Hau ʻo Tonga, King Tupou VI. Ko ʻemau kole, ʻEiki Palēmia, ʻoua toe tuku ha ivi mo ha lelei, kae hokohoko atu e poupoua ʻa e sekitoa takimamata ʻo Tonga mo ha kahaʻu ʻoku toe lelei ange maʻa e kakai ʻo e fonua. ʻA e ʻOtua mo Tonga ko hotau tofiʻa, ke tau ngāueʻi mo tuʻu fakataha ke poupoua ʻa Tonga monūʻia. I am deeply honored for the chance to extend the vote of thanks for this wonderful evening, an evening full of beauty, talent, culture, and fun. The theme of this year's festival is celebrating our heritage and shaping our future. The Heilala Festival and Tourism in Tonga is the vision of the royal family for Tongans to showcase our true identity as Tongans, as lived through our four golden values of respect, humility, keeping relationships, and loyalty, so that visitors to our shores get a taste of the friendly islands and never want to leave. The Princess Royal gifted the name Lataʻanga to the Ministry of Tourism property and office to remind us in tourism to make sure it's a place where you visit and do not want to leave. This is the aim of tourism, that all visitors to Tonga, our Tongan family and friends, and non-Tongans alike, visit our friendly islands and do not want to leave. This is also the aim of the Heilala Festival, to promote Tonga as a sort of destination after destination for visitors and for returning Tongans to reconnect with their roots, their family, and friends. With that introduction, I wish to acknowledge with thanks those that have been made the evening's program a reality, because the Heilala pageant will not be possible without the support of all our friends in tourism. To the guests of honor, the Honorable Prime Minister, Dr. ʻAisake Valu Eke, your presence this evening demonstrates the importance of tourism, our culture, and future young female leaders. We are truly honored and humbled for your attendance to uplift the importance of the Heilala pageant and its benefit for all involved. To the festival director, we are humbled by your honest support to empower our young female leaders to a new level. Mālō ʻaupito Taʻahine Fatafehi ʻo Lapaha, he poupoua e maʻimoa ʻa e Taʻahine Princess Pule. Your dedication for this year's Heilala Festival is deeply appreciated. To the Minister of Tourism, thank you for your honest support for tourism, the private sector, and you're always willing to listen to the issues and ways to strengthen our cooperation for a better performing tourism sector. To all our beautiful contestants of the 2025 Heilala pageant, although the competition continues, you have all won our hearts, and we look forward to the rest of the pageant and wish you all well. To the sponsors, we cannot thank you enough for your support to make the 2025 Heilala Festival and pageant a reality. We look forward to keeping up this important partnership in the years to come. To the chairlady of the judges, judges and scrutineers, all the hard effort of the contestants is left into your very capable hands. And we thank you for taking the challenge seriously, for giving your time and skills to help make the Heilala pageant reach new heights in the integrity and professionalism of the competition. Mālō e siʻi feilaulau. To our reigning Miss Heilala, reigning Miss Pacific Islands, and Miss Cook Islands, you have added more elegance and beauty to the 2025 Heilala pageant. You are excellent ambassadors of your respective Pacific Island countries, and we thank you for supporting Tonga tourism and its endeavors. To the pastors and members of the clergy for blessing and closing our program this evening and every evening, thank you for the prayers that continue to uphold our country and all activities we undertake. To the entertainers this evening, we are amazed at the local talent we have and glad to use the Heilala Festival platform for showcasing our excellent local talent. To our beautiful and superb MCs, can we give a hand to the MCs tonight? You have truly impressed us, and we cannot thank you enough. I believe Tonga Tourism has found its resident MC team for all future Heilala and tourism programs to come. Mālō ʻaupito e ngāue fakaʻofoʻofa mo e ngāue lelei. In closing, I thank everyone here in the stadium and those watching online. We salute you for your support of the Heilala Festival and invite our family and friends to continue visiting Tonga and support our tourism sector and also be part of the next Heilala Festival. ʻOua ʻe tuku ʻetau teke ʻa e maʻimoa ʻa Haʻa Moheofo maʻa e takimamata, ki ha tuʻunga ʻe toe lelei ange maʻa e kahaʻu hotau fonua ʻofaʻanga. Mālō, tuʻa ʻofa atu. Ladies and gentlemen, special thanks to the President of the Tonga Tourist Association, Saia Moehau, delivering our vote of thanks this evening during our lineup for our Tauʻolunga competition. As you can see on the stage, we are ready to go with contestant number 5 tonight, ladies and gentlemen. Please put your hands together for Miss SNS USA, Siniva Kuʻuleva Vaioleti Tuʻavao. Hangē pē ko ē ʻoku mou meʻa mai ki ai, Miss SNS USA, ko e kau Langituʻa, ko e kalapu Lomaiviti. Te u tulou mo e hautoka he fonua, he ko e muka ola ʻo e ʻakau fakalava. Ke ʻatā, ke tala hoku talamaheʻa mo hoku ʻuhinga. Tapu mo e laʻā ʻe ʻotu Tonga, mo e haʻa fakaʻolunga hota laukauʻanga. Mo ho houʻeiki, mo ha sola ʻoku taka ko Siʻoto Kakala Hingoa. Ko Siʻoto Kakala Hingoa ko Siniva Kuʻulena Vaioleti Tuʻavao. Uisa ʻe ngalo he hā, ʻa lotoʻā ʻo e hau, pea mo e siu ʻi ha kautapu. Fēfē siʻi funga faite, ʻa e ʻesi ko ʻElenoa, ko e ʻaho ē. ʻIuvi, ʻa vaka tau mai, ke u ʻasi pē haʻo maʻali, ʻa tala kei kapa naʻa ke tō ki mala. Fakapō naʻa fakafuli, pea ka tō ha faingataʻa. Ko hoku mamana, ko Siʻoto Teunga, naʻe tui mei he feʻauhi ʻe ʻotu motu lalo, ko e nusi fakaʻotusia mo e helu. Naʻe tui foki ia mei he vai ʻo e vāhenga, he ʻeku fanga kui, ʻo mato moana, ʻo sio pē ka kui ʻā. Ko e tekiteki, ko e fakaʻotusia pitoi ʻaki e heilala, naʻe tui mei he ʻoneʻone siliva mo e kolo falahola he ʻeku fanga faʻē. Siʻi funga ʻo falanga mo e vai ʻoku kanakana. Ko e vesa ʻa e vaʻe mo e nima, naʻe tui mei he ano hehea mo e maka ko Pauline, hoku fanga mehikitanga. Pea ko hono noʻo loto, ko e tuituivao, ʻoku tui ki ai e ngaahi kakala fungani siupeli, naʻe tui he fanga kui mei he funga pōsimi mo e vai ko ia ko Tapinga. Ko hono kahoa, ko e pule ʻoto, naʻe ʻokufi ʻe heʻeku fanga tamai mei he funga ʻo Folanga, pea ko hoku lolo milimili, naʻe ngaohi foki mei Lofanga. Pea hoko ko hoto fakaʻū, pea mo e ʻapi ko Matuku ai tau. Leveleva, kau tatau atu. Ko e fasi tauʻolunga, ko e maʻimoa ʻa e laʻā kuo ongo fonua, Queen Sālote Tupou Tolu, ko e hā nai ha tatau. Ko e Langituʻa, ko e kalapu Temata, mei Lomaiviti. Houʻeiki mo kāinga, mou pasipasiʻi mai ʻa e contestant fika nima, Miss SNS USA, Siniva Kuʻulena Vaioleti Tuʻavao. Kāinga, mou fakaʻapaʻapaʻi mai ʻa e contestant fika nima, Miss SNS USA, Siniva Kuʻulena Vaioleti Tuʻavau. Ko ʻene kau langi tauʻolunga, ko e Kalapu Temata mei Lomaiviti, pea mo e Maʻimoa ʻa e Laʻā kuo Ungafonua, Queen Sālote Tupou Tolu, ko e Hānai Hatatau. Mou pasipasiʻi mai ʻa e contestant fika nima. Fakamālō atu ki he kau finemui kotoa pē kuo ʻosi fakahoko ʻenau tauʻolunga he efiafi ni, ʻa ia ʻoku toe pē ʻa e toko ua ʻi he feʻauhi tauʻolunga ko ia ʻo e efiafi ni. Pea hangē ko ia ʻe Sālote naʻa tau lave ki ai ʻanenai, ʻoku ʻikai ngata pē ki he polokalama ko ia ʻa e feʻauhi fili hoihoifua ʻa e Miss Heilala, ʻoku toe ʻi ai mo e ngaahi polokalama kehekehe pē ʻoku fakahoko foki ʻi loto Nukuʻalofa lolotonga ko ia ʻa e uike ni, ko e uike Heilala ʻo e 2025. Mālō pē te lava ʻo fai ha kiʻi fakamāʻopoʻopo ʻo e ngaahi polokalama sipoti mo e polokalama kehekehe pē ʻoku fakahoko he uike ni. Ko ia, ko e uike ni foki ʻe kuohili pea mo e lolotonga ni, neongo e feʻauhi ko eni ʻa e Miss Heilala, ko e konga pē ia ʻo e uike. Naʻe ʻiloa foki e uike ko eni ko e uike Heilala. Pea ko e ngaahi ouau mo e ngaahi polokalama kotoa pē naʻe fakahoko ʻi he ʻātakai ko ia ʻo e uike ko eni, naʻe felālāveʻi pē pea naʻe taumuʻa pē ke ne poua ʻa e maʻimoa ko eni ʻa e uike Heilala, pea ʻoku kei pehē pē. Ko e uike ni ʻoku fakahoko ai ʻa e feʻauhi ko e Nines, ko e Heilala Nines ʻoku fakahoko eni ʻi he malaʻe Teufaiva. ʻA ia naʻe huufi eni ʻaneafi ʻe he tama Pilinisi Kalauni kae ʻumaʻā hono fale, pea naʻe maʻimoa ai e kiʻi tama ko tamasiʻi Pilinisi ko Taufaʻahau Manamataongo kae ʻumaʻā ʻene timi ʻaneafi ia. ʻA ia ko e feʻauhi Nines ko eni ʻoku lele ia ʻi he taumuʻa pē ko e poupou ʻi he Heilala Week. ʻI he taimi tatau ko e netipolo, ʻoku ʻi ai e feʻauhi netipolo ʻi he lolotonga ni. ʻA ia ko e Ariʻi ʻo e Hau Netball Tournament, ʻi he fengāueʻaki ʻa e kautaha netipolo ʻa Tonga pea mo e Tonga Ladies Association. Ko e huafa ko ia ʻo e feʻauhi netipolo ko eni ko e huafa loto eni ʻo e taʻahine ko Sālote Lupepauʻu, ʻa ia naʻe fakalangilangi ko ia ʻaneefiafi, ʻoku ui ʻaki ia ʻa e feʻauhi netipolo ko eni ko e Ariʻi ʻo e Hau. Hangē pē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai, ko e fakamālōʻia ai pē ʻa e ngaahi kautaha ko ia ne nau tokonia fakapaʻanga, kae malava ke fakamafola hangatonu atu e kātoanga Heilala ko ia ʻo e taʻu ni. Ko e kautaha ʻa e Tonga Airport Limited, kautaha fetuʻutaki ʻa Tonga, Tonga Cable Limited, pea mo e Spare Parts Zone and Auto Saver, pehē foki e fakamālō makehe ki he kautaha nāunau langa ko ia Ngaʻofa Timber, pea mei he Fanga Pilolevu. ʻI ai foki ʻa e laveʻi ʻi he efiafi ni, kuo māmālie mai ʻa e kalapu Toa Hola, pea mo e teuteu atu ko ia ki he feʻauhi Miss Tauʻolunga, ʻa ia ʻoku ʻamanaki ai ke hoko ki he Miss Current of Love Charity Vavaʻu, pea ʻe fakafofongaʻi atu foki ia ʻe he finemui ko eni ko Talita Faingaʻa. Ko e kalapu Toa Hola ia. Ladies and gentlemen, please welcome on the stage Miss Current of Love Charity Vavaʻu, Miss Talita Faingaʻa. Ko e Miss Current of Love Charity Vavaʻu, Miss Talita Faingaʻa. Ko e tala pea mei Loʻau, ke u hunuki atu pē hoku kiʻi okooko, pea tulou pea mo e talavalu ʻo e fonua, kau hao atu pea mo hoto kiʻi kakeʻi, vala faiva. Ko hai au ke u ʻaʻaua ʻa e ʻotu kakala hingoa ʻo Tonga ʻEiki, kae tuku pē muʻa ke aʻu mai ʻete kiʻi kakau pea mei he lolo ʻa Halaevalu, pea mo hoto kiʻi vala faiva, he kuo oso pea ngatu vai ʻa e kaveinga ia ʻo e efiafi ni. Kuo mahulu atu ʻete houngaʻia ʻi he ʻakau ʻo e moʻui, ʻisa ʻa e niu. Ka ko e lito ia ʻa siʻoto kakeʻi. Ko e kofu, ka ko e teunga ʻoku ngaahi ʻaki, pule ʻaki, tohi ʻaki, fono ʻaki, pea mo fungani ʻaki, ʻa e feʻi pulu ko ia ʻo e niu, naʻe haha, pea tānaki, ʻo puleʻaki ʻa e sinoʻi kofu. Pea fio ʻaki eni ʻa e kakanoʻi niu vau, pea kohi mo halaʻaki e kafa pulu, ʻa ia naʻe fīfī pea fakamataka pea mei he niu, mei he talalo ʻo Moʻunga ʻi Talau. Ko e kahoa, vesa, tekiteki, pea mo hoto noʻoloto, ko e ngaohi kotoa pē ia pea mei he nāunau ʻo e niu, pea pehē ki hono fua pea mo hono fisiʻi niu, pea pito ʻaki ʻa e mata ʻo e niu motuʻu. ʻOku fakakaveinga ʻaki e ngaahi fakatātā ʻa e kofu faiva ko eni ki he takimamata ʻo Vavaʻu Lahi. ʻIsa ʻa hono ngaahi mātanga, ka ko e palataisi laukauʻanga. Pea ke fakamoʻoni ki he tāpuaki fakaʻekonōmika ʻo e pisinisi matatofuaʻa, ʻa ia ʻoku mou hanga mai pē ki he ika lahi, ʻoku fungani atu ʻaki hoto teunga. Ko hoto tākai ko e lolo niu ai pē, naʻe fakatoka pea mei he ʻulu niu tatau pea mei Moʻunga Talau, pea lote ki ai ʻa e kiʻi foʻi pāongo naʻe ʻaikona mai ʻe heʻeku faʻē. Ko e langi tauʻolunga, fakatulou atu, ko e saniseti. ʻIsa, ko e maʻimoa e laʻā kuo unga fonua Kuini Sālote, ʻi heʻene kei ʻafio ʻi ʻAhononou, ʻo hōifua ʻene ʻofa ki he tapa kotoa ʻo hono ʻotu motu ʻo aʻu ki tokelau. Ko e fakahaka ʻo e tauʻolunga ko eni ʻe he punake, ka ko e taki ʻo e Current of Love Charity Vavaʻu pea mei loto Neiafu, Gary Lavaki. Ko e kau langi tuʻa, ko e kalapu fofouʻanga. Pasipasiʻi mai Miss Current of Love Charity Vavaʻu, Miss Talita Faingaʻa. Ea. Talita Faingaʻa pea mo e kalapu Fofoʻanga. Kae pehē foki kia Gary Lavaki, ʻa ia ko ʻene sponsor ia ʻa e Miss Vavaʻu. Pasipasi mai contestant number 6. As contestant number 6 exits our Heilala stage this evening, Sālote, we can take a look at some of the program we can expect here at the Tonga High School Indoor Stadium tomorrow evening. That will include the Island Creation tomorrow night, the Pule Taha, and the second or the stage interview component of the Miss Heilala Festival. Not only that, but we'll also have the prize giving in all the different categories, and of course the crowning moment, the crowning of who will be our next Miss Heilala for 2025-2026. Before I forget, we'd also like to acknowledge the tourism students of Tonga National University, those that you see around us on the floor and on top in red and white. These are students of Tonga National University who have been helping us throughout this pageant. Thank you very much ki he fānau ako ko ia ʻUnivēsiti ʻo Tonga. Tau pasipasiʻi mai, ko kinautolu teunga kulokula mo hinehina. Pasipasiʻi mai. Tokoni lahi ʻaupito kuo fakahoko ʻe he fānau ko eni ʻi hono fokotuʻutuʻu pea mo e ngaahi ngāue ko ia ʻi he Uike Heilala ʻo e 2025. And of course, the June-July period remains a very intensely busy time here in the Kingdom of Tonga. We've got church conferences that have been running at the moment. There's the big Free Wesleyan Church of Tonga conference that just concluded in Haʻapai. And of course, it's the Heilala Week Festival. There's so many activities on here in the kingdom. And as mentioned a little bit earlier, the important role played by the various boards, the Tonga Tourism Authority, the Tonga Tourist Association, and the Ministry of Tourism in promoting the tourism industry to our visitors from abroad, not only our Tongan diaspora from overseas, our local domestic tourism market here in the kingdom, and also not forgetting as well our international tourists from all four corners of the globe who come to visit the Kingdom of Tonga, the Pacific and Polynesia's very last remaining monarchy. We'd also like to acknowledge and remind those that are here with us at this hour that coming up after, do not leave. We have a treat for you. This is kind of like an insight to what you'll be seeing this Saturday at the Give Back concert. So for those of you who are here with us, stay with us. We've got Lafs who will be joining us towards the end of our program. Ko ia ko e hangē pē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai, toe pē ʻetau misi ʻe tokotaha ke ne fakafofongaʻi atu e fakaʻosi ko ia ʻo e feʻauhi ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku ʻi ai foki e laveʻi ko e kalapu Mailo pea mei he Mapu ʻa Vaea, ʻa ia ʻoku nau ʻi he funga siteisi, pea mo e teuteu atu ko ia ki he Miss Tika Way Creation, ʻa ia ko e tauʻolunga fakaʻosi ki he ʻaho ni, pea hangē pē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai. ʻOku ʻi ai foki ʻa e laveʻi ʻi he polokalama ko ia ʻo e efiafi ni. Ko e Miss Tika Way Creation, kalapu Mailo, ko e kau langi tuʻa ia. ʻA ia ko e kau langi tuʻa ia pea mei he Mapu ʻa Vaea. Miss Tika Way Creations is our final contestant tonight in the Tauʻolunga competition. Ko e fakafofonga fika fitu foki eni, pea ko e fakafofonga fakamuimui taha ʻi heʻetau feʻauhi tauʻolunga ʻo e efiafi ni, Miss Tika Way Creations, Malia Toetepi Tongauiha. Can I ask what band or ko e kautaha meʻa ʻe ʻafē ʻoku? Ko ia, ko e kau langi tuʻa efiafi ni, ko e kalapu Mailo mei he Funga Moho ʻe Fā, pea ko e punake ko Maʻata Tuli mei Matoto. Lili ʻosi ai leva ʻa e kalapu Mailo, meʻa heni e tama ko Kaukauloka. Kāinga, mo pasipasi mai contestant fika fitu, Miss Tika Way Creations. Hangē pē ko ia ko e vakai atu ʻi he efiafi ni, ko e kau hiva tokolahi ʻaupito eni. ʻI he vakai ko ia ʻi he efiafi ni e kalapu Mailo mei he Mapuʻa Vaea. Ka ko e Miss Takeaway Creation. Kae ʻatā ke u fakamatala e hualela, he ko e ʻaho ʻo e vale ʻia tama. Fefine Tonga, tuʻu ke ta kāfataha, ke hōifua ʻa langi he ngāue kuo lava. Ko e kakeʻi tauʻolunga ʻo e Miss Takeaway Creation 2025, Malia Toatepi Tongaʻuiha, ko e ngaahi kotoa mei he fau ʻi he founga hono ngaohi ʻo e kakeʻi ko ia ko e ʻiesina pe ʻoku anga peheni. Ko hono konga ki ʻolunga, naʻe fakamohe ia he ngaahi lau uike ʻi ha kumete kuo ʻai ki ai e tahi, ʻumea mo e koka ke ne maʻu e lanu kulokula fakapōpōʻuli. Ko hono konga ki lalo, ne fakamohe ia he tahi mo e tongo ʻuli ʻo maʻu ai e lanu ʻuliʻuli. Ko hono noʻo loto, ko e ʻiesina, ne lote ia ʻo fakamohe he tahi mo e ʻefuʻefuʻi maka, ke maʻa ke fakamahino ʻa ʻene maʻa mo haohaoa ʻa ʻene talangofua ki he ʻOtua. Pea ʻoku toki fungani ʻaki ʻa e sisi fale, ʻo aʻu eni ki he taʻu ʻe 100 tupu mo e teʻeki ke toe ngaohi, ka ʻoku ʻomi ia ʻi he ʻaho ni ke fakamoʻui ke toe ngāueʻaki. Ko hono vesa nima mo e vaʻe mo e kia ʻo hono puleʻoto, ne ngaohi fakaʻiesina pē mo ia ke nau fenāpasi pea toki teke faiva ʻaki. Ko hono helu tekiteki, ne fakahiku ʻaki e hikuʻi tavake pea vilingia ai hono fulufuluʻi manu hinehina. ʻOku fakafuofua ki he māhina nai ʻe ono hono ngaohi e kakeʻi tauʻolunga ko ia e Miss Takeaway Creation. ʻAmanaki ke ne fakameʻite ki he taha e ngaahi maʻimoa ʻa e Taʻahine Kuini, Kuini Sālote Tupou Tolu, ko e Leola, ko hono lolo tākai, ko e lolo fetaʻu, pe ko e kau langituʻa, ko e Mailo mei he Mapuʻa Vaea. Houʻeiki mo kāinga, mou pasipasiʻi mai ki he contestant fika fitu, Miss Takeaway Creation, Malia Toatepi Tongaʻuiha. Ko eni mo kāinga mo pasipasi mai ʻa e contestant fika fitu ʻo e efiafi ni, Miss Pickaway Creations, Malia Toetefi Tongauiha. Ko ʻene fasi tauʻolunga, ko e lei ola, ko e Maʻimoa Laʻā Kuonga Fonua Queen Sālote Tupou Tolu. ʻIa poupou mai ki ai ʻa e kalapu Mailo mei he Funga Moho ʻe Fā, mei he Mapo ʻa Vaiea. And of course, ladies and gentlemen, contestant number 7 is our final contestant in our Tauʻolunga category this evening. All seven contestants have competed now, and the judges have the very, very stressful job of compiling all their scores and finalising their marks. And of course, the final scores will be revealed through the categories in the award-giving ceremony tomorrow during our crowning of Miss Heilala 2025. Just reminding you all, don't move. For those of you that won't make it on Saturday, remember you pay to get here Saturday, but you're gonna watch it free tonight. We have coming up real, real soon, we have LUFS. This is Tongan talent residing overseas that have come to give back to us here in Tonga. Absolutely. Ladies and gentlemen, we'd like to take a moment right now to acknowledge some of, in fact, some and all of our sponsors that have assisted us with the Heilala Festival and the Miss Heilala this year. Te tau fakahoko atu heni ʻa e fakamālō ki he kotoa e ngaahi pisinisi ne nau tokoni mo poupou mai ko ia ki hono fakahoko atu ʻo e feʻauhi hoihoifua ko ia ʻa e Miss Heilala ʻo e taʻu 2025. Ladies and gentlemen, can we turn our minds, turn our ears, and turn our eyes to the screens as we acknowledge all of our sponsors at Miss Heilala 2025. We are proud to introduce our valued sponsors for the Heilala Festival. Ko ia ko e fakaʻosi foki ia ʻa e feʻauhi ko ia ki he Miss Tauʻolunga ko ia ʻo e efiafi ni. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e fakamālō ia ʻa e ngaahi kautaha ko ia ne nau tokonia fakapaʻanga ko ia ke malava ke fakamafola angatonu atu ʻa e kātoanga Heilala ko ia ʻo e taʻu 2025. Fakamālō ia pē ʻa e kautaha Tonga Airport Limited. Fakamālō ai pē foki ki he kautaha Mālō e lelei to the beautiful people of Tonga. My name is Rachel Angelica ʻOmanakakapu Kuttenbell, your Miss Heilala for 2024-2025. I'm so excited to finally introduce our beautiful contestants who are vying for the crown for Miss Heilala 2025-2026. Mālō e lelei. My name is Annalie Pisa Tanuvasa Chowley. I hail from the beautiful village of Kolomotuʻa, and I'm honoured to be representing Miss Lady Maria Tonga Australia, and I will be your contestant number one. Mālō. Acknowledging all our sponsors who have made the 2025 Heilala Week possible with their generous donations. Without any further ado, I know a lot of you out there. I'd like to acknowledge those up there with your phones. It was quite nice seeing that when the lights were off. We could see it well from here. So, and to everyone that's still here with us, not taking any more time, we'd like to introduce on stage LUFS. Hoko atu ki heʻetau koniseti Give Back Concert. Nofo ʻi tuʻapuleʻanga, ʻoku ne lava mai fakataha mo e niʻihi to give back. Ke toe foki mai ʻo foaki mai maʻa Tonga honau talēniti, ʻa ia te ne fakahoko atu ʻi he efiafi ni, pea te nau koniseti leva ʻi he ʻaho Tokonaki. Ladies and gentlemen, on the stage we have LUFS. My name is LUFS, and I come from all the way from Brisbane. And I'm part of the concert that's happening this weekend, the Give Back concert. So hands up if you guys have your tickets for this weekend. That's good. This is gonna be a good night. I'm telling you, you don't wanna miss out. Anyways, shout out to my tokoisa for having me on the show and bringing me all the way from Australia. And I've gotta sing a couple of songs for you guys tonight. Just a little teaser of what you guys are gonna get this weekend. Mālō. It's your one and only. I was standing all alone against the world outside. You were searching for a place to hide. Lost and lonely, now you've given me the will to survive. When we're hungry, love will keep us alive. Said I will die for you. Climb the highest mountain. And baby, there's nothing I wouldn't do. Now I've found you. There's no more emptiness inside. 'Cause when we're hungry, baby, love will keep us alive. Don't you worry, sometimes you just gotta let it ride. The world is changing right before your eyes. Don't you worry, sometimes you just gotta let it ride. 'Cause when we're hungry, baby, love will keep us alive. If you know the chorus, sing along. Said I will die for you. I'll climb the highest mountains. And baby, there's nothing I wouldn't do. But now I've found you. There's no more emptiness inside. 'Cause when we're hungry, baby, love will keep us alive. Woo! Tonga, if you're having a good time, can I get a chee-hoo? You guys are amazing, man. I remember 20 years ago when I was last here in Tonga, I was 15 years old, and if you do the math, I'm pretty old now, so just want a special shout out to my family that got me here. Shout out to my fans from North Shore that are here right now, from Auckland. And just shout out to the team, Give Back Concert, Heilala Festival, Tourism Tonga, all the sponsors of tonight. Without you guys, this wouldn't be possible. So this last song is a favorite song of mine that I got produced. And yeah, it'll be coming out soon. But this was produced by Yisa. Let's go. If you know this song, sing along. I can't count the times I almost said what's on my mind, but I didn't. And just the other day, I wrote down all the things I said, but I couldn't. I just couldn't. Ooh, baby, I know that you've been wondering. Ooh, so here goes nothing. In case you didn't know, baby, I'm crazy about you. And I would be lying if I said that I could live this life without you. You know, I don't tell you all the time. You had my heart a long, long time ago. second glass of wine. I did it. And just the other day, down on the things I say, but I couldn't. I just couldn't. Ooh, all of the things that I've been feeling. Oh, it's time you hear it. In case you didn't know, baby, I'm crazy about you. And I would be lying if I said that I could live this life without you. You know, I don't tell you all the time. You had my heart a long, long time ago. In case you didn't know, you got all of me, and I belong to you, 'cause you're my everything. Sing along if you know this part. In case you didn't know, I'm crazy about you. And I would be lying if I said that I could live this life without you. Even though I don't tell you all the time, you had my heart a long, long time ago. Yeah, you had my heart a long, long time ago. Ooh. In case you didn't know. No, no, in case you didn't know. Oh. Tonga, you've been amazing. Shout out to everyone from Heilala Festival. Let's go! Ladies and gentlemen, the most happening tonight for laughs all the way from Brisbane, Australia. And of course, that's a taste of what's to come on Saturday afternoon, 3 o'clock PM, right here at the Tonga High School Indoor Stadium as part of the Give Back to Tonga concert and the conclusion of Heilala Week 2025 here in the Kingdom. For anyone who was waiting for a sign, that was your sign and confirmation. You should be here Saturday. That's only a sneak peek of what's to come. Laughs, together with a whole lot of other Tongan, talented Tongans, will be here Saturday with the Give Back concert. So do come along, purchase your ticket. I'd also like to acknowledge all of our judges this evening for the incredible job that they've done. Can we put our hands together for our judges this evening, judging the Tauʻolunga category? Pea ko e lava kakato ia ʻetau polokalama ko ia ʻo e efiafi ni, ʻoku ʻoatu e fakaʻapaʻapa ki he ʻEiki Palēmia ko ia ʻa Tonga, Toketā ʻAisake Malueke, ko ia ʻoku kei meʻa fakataha mo kimautolu ʻi he houa ni. Pea pehē foki ʻEiki Nōpele Vaea, kae pehē ki he ʻEiki Minisitā ko ia Potungāue Takimamata mo ʻAle Fīnau, ki he kau fefine hoihoifua ko ia ʻoku tau kau fakataha ʻi he houa ni, Rachel Goodenbell, ko Litara Ieremia Allen, kae pehē foki ki he Miss Cook Islands, fakamālō atu hoʻomou kei nofo mai. Kātoa ʻa e kau poupou, kau sponsor, mo e taha kotoa pē, pea ʻikai ngalo ʻa kimoutolu ko ia pea mei he ope, pea mo e ngaahi letiō ʻoku tau kau fakataha, ko e ngalu tuku ē ʻo e efiafi ni, fakatauange naʻa tau maʻu ha efiafi lelei. Ladies and gentlemen, distinguished guests, we'd first like to acknowledge our guest of honour this evening, the Honourable Prime Minister of the Kingdom of Tonga, Doctor ʻAisake Eke, and also Lord Vaea, who's with us this evening. Not forgetting the Minister for Tourism, Honourable Moʻale Fīnau, and of course, Miss Pacific Islands, Miss Cook Islands, Miss Heilala, our amazing judges who are with us here this evening, and of course, our amazing, stunning seven contestants vying for the crown of Miss Heilala. We'd like to thank you all tonight. Thank you to all of our supporters, our sponsors and businesses, and all of you who've made your way here tonight. We'd also like to acknowledge our viewers tuning in from our 27 syndicated stations and networks across the Pacific through Pasifika TV, and not forgetting the Tonga Broadcasting Commission and the live stream on Broadcom Broadcasting 87.5 FM. Like they say, all great things must come to an end. That is the conclusion of tonight's Tauʻolunga category for Miss Heilala 2025. We'd like now to call upon Reverend Savieti Tuʻitupou from the Free Wesleyan Church of Tonga from Havelu Tokelau to kindly make his way to the front to conclude tonight's proceedings in a word of prayer. Kole atu mo e fakaʻapaʻapa ki he tangataʻeiki faifekau, Savieti Tuʻitupou, mei he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, mei Havelu Tokelau, ke tātuku ʻetau polokalama ʻo e efiafi ni ʻaki ha lotu. Mālō ʻaupito. Soaosi. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu fai ʻiate kimautolu, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakahangatonu mei he Indoor Stadium ʻi Tonga High School. Ka ko e hā hono ua ia e kau Miss Heilala ʻo e taʻu 2025. ʻI hono fakamaauʻi kinautolu he feʻauhi ʻo e Miss Heilala. Ka ko e feʻauhi tauʻolunga ʻi he pō ni ia. Fakamālō lahi foki he talēkita ka ko e CEO mo e pule lahi ʻa e Potungāue Takimamata mo e Folau ʻEvaʻeva ʻa Tonga. Meʻangāue ʻaki ʻetau letiō 87.5 FM, pea ki heʻetau live stream ʻi he Broadcom FM 87.5 Broadcasting. Tau ʻinasi fakataha ai ʻi he ngaahi ʻata moʻoni mo e ngaahi polokalama totonu ʻo e uike Heilala ʻoku tau fononga atu mo ia. Fakaafeʻi atu kimoutolu hono kātoa pē ki he ngaahi polokalama ʻo e ʻapongipongi na, ʻoua te mou mavahe mei heʻetau live stream, pea ki heʻetau letiō 87.5 FM. Fakamālō ia kau ngāue ʻo e pō ni, Mesake Fahamokioa, hono tokangaekina ʻetau letiō 87.5 FM. Fakamālō kia Fuatalevu Tuʻifua, hono tānaki e ngaahi ʻata, pea ki he ngaahi leʻo lelei, ke fakamafola atu heʻetau live stream, pea ki heʻetau YouTube, ʻi he Broadcom FM 87.5. Mo e fakamālō lahi foki ki he kau faitā ʻo e pō ni. Pita Takafua, pea kia Webster Lea Junior, pea kia Filia Paea mo ʻAlipate Kisina. Kau faitā ʻoku nau ʻomi he pō ni, Pita Takafua, Filia Paea, pea kia ʻAlipate Kisina. ʻA e ngaahi ʻata totonu kuo hoko ʻi he pō ni. Fakamālō lahi foki kia Paula Moimoi, kei fengāueʻaki fakataha pea mo e live stream ʻa e Broadcom FM 87.5, tokangaekina ʻetau YouTube, ʻo tau ʻinasi fakataha ai he ngaahi ʻata lelei ʻi he lolotonga. Ko au Filisonu Fineanganofo, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai ka mou meʻa ā. Mālō e lelei to the beautiful people of Tonga. My name is Rachel Angelica ʻOmanakakapu Kuttenbell, your Miss Heilala for 2024-2025. I'm so excited to finally introduce our beautiful contestants who are vying for the crown for Miss Heilala 2025-2026. Mālō e lelei, my name is Annalie Pisa Tanuvasa Chowley. I hail from the beautiful village of Kolomotuʻa, and I'm honoured to be representing Miss Lady Maria Tonga Australia, and I will be your contestant number one. Mālō e lelei, my name is Siosiʻana Patricia Luvulu Robert Tamoepeau, and I'm representing as Miss Pangaimotu Island. I hail from Fasi-moe-Afi in Kotu, and I'm serving as your contestant number two. Mālō e lelei, my name is Fungalaʻau Elizabeth ʻAmanaki Mafi, and I hail from Niuafoʻou, Haʻapai, Fungafāua, Maʻufanga, and Halatuʻi Kolofoʻou, and I will be your Miss Tongatapu Ua. I am your contestant number three. Mālō e lelei everyone, my name is ʻAti Liniana ʻOlie, and I came from Haʻapai, and I'm proud to represent the beautiful island of Haʻapai Masani, and I'm your contestant number four. Mālō e lelei, my name is Siniva Kuʻulena Vaileti Toʻavao. I hail from the villages of Lotofoa, Pangai Haʻapai, Falevai and Ofu, and I am proudly representing Miss SNS USA 2025, and I am your contestant number 5. Mālō e lelei, my name is Talita Faingaʻa. I'm from the beautiful island of Vavaʻu, mei he ʻAlo ʻi Talau, loto Neiafu, fā mo e paki ʻo Tui ʻo e Kolo Kakala, Lolo Paongo, Kolo Fahina, ʻUiha Haʻapai. I'm representing Miss Current of Love Charity Vavaʻu. I'm your contestant number 6. Mālō e lelei. My name is Malia Totepi Tongoʻuiha. I am from the villages ʻa Mapuʻavaea mo Funga Mohuefa. ʻIsa, ʻa e ʻEsi Kolo Pakamea mo Heilala Fuitahi. Kae fēfē ʻa e ʻEsi ko Maʻafu mo e ʻOtu Kinekina. I am representing Miss Takeaway Creation 2025, and I am your contestant number 7.